Malɛ ji̱ lät ɛ Kuɔth diaal, bia kɛ mal ci ni yɛ ciöl kä Nuer Sabbath School lesson. Tok kɔn ni new quarter, canɛ jɛ tok actually rɛy jok summary dɛ. And a continuation kä ku kɔn ciɛ guur kɔn ni Mark bä kɛ ruac kɔn kä gospel. Canɛ bok Mark ci kɔn thuk, canɛ ti ŋuan ti gɔw ci kɔn kä liŋ. Ɛn te lɛl kɔn lɛ ka̱n ni bok John. Jɛn lɛl kɔn lɛ kuën thin ɔni ɔ cɛ gɔr the themes in the Gospel of John. Kiɛ ruacni tin gɔw, ruacni gospel kä tin ca gɔr, ruacni thuk Kuɔth ti gɔw tin ca gɔr kä John tin te rɛy bok John kɛn banɛ diany tɔk kɛ kɛn kɔr pɛth ni dan diɔk ti. So tɛth lɔcda lɔŋ kɛ yɛn, yɛn diaal, yɛn ni tin jäl kɛɛl kɛ nɛy kä nyuak rɛy lat ɛmɛ kɛ kɔn diaal kɛɛl. Ɛn ɣöö nyuak kiɛ kɛ raan kiɛ guic ciɛ com rɔɔdu rɛy ŋi̱i̱cä ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ca gɔ̱r ɛ nɛy da̱rɛ ɣöö bok ɛmɛ. And tëë ti ŋuan ti gɔw ti banɛ liŋ thi̱n. And so rɛy juɔkä nɛmɛ canɛ jɛ tok already. Wa nyuuth ni ti nyuuth kɔn duɔ̱ɔ̱p kiɛ ti nyuuth duɔ̱ɔ̱p canɛ kɛ liŋ. Ca kɔn lat kuën kä kɛn ɛn ɛ dämandan ni David Kɛk, ca kɔn nyuɔ̱th sign ni tëë te kä Galilee bä. Kä ci na lɛ ruac bä kɛ miracle i̱ ca lat wi̱i̱ puɔl kä Bethesda. And then nɛy tin bum lo̱ckiɛn kɛn ɣöö Jesus mɛn latdɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛn te banɛ ku wä kä summary dɛ ɣöö ku kɔn nyɔŋni kɛ diɛny, ku kɔn gui̱cni kɛ kɛn diaal. Bi nyimandan ni Rachel la kɔn ɛ luäk kɛ ŋi̱i̱c rɛy ruacni Kuɔth. Bɛ kɔn bɛ luäk kɛ ɣöö banɛ jɛ understand. Ciökɛ ca ka̱m kɔn rɔm kɔn kɛ wi̱dan. Tëë kä John ciökɛ 20, verse 30 kɛnɛ 31. Let me see if I can find it. John ciökɛ 20, verse 30 kɛnɛ 31. Gua̱a̱th ɛmɛ latdɛ ni ɣöö kɛn tëë diaal tëë ci Kuääran ni Yecu kɛ lat mi ca kɛ gɔ̱a̱r piny. Thilɛ buɔ̱ŋni ti ca gɔ̱r ti dee kɛ ro̱ŋ thi̱n kɛn lät kɛ diaal tëë cɛ lat. Gua̱a̱mɛ cɛ lar kä John ciökɛ 20, verse 30 ɣöö tɛmɛ cu Yecu nyuuthni kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti ga̱y kɛ naath la̱th nhiam ji̱ kɔaarɛ ti ka̱n gɔ̱r rɛy buɔk ɛmɛ. Duŋdɛ ɣöö ca ti̱ti̱ gɔ̱r kɛ ɣöö dee yɛn ɛ ŋäth ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia ɛn la Gat Kuɔth. Kä kɛ ŋa̱th dee yɛn tekɛ tëk kɛ ciötdɛ. Ɛn ɛ ciöt mi gɔaa lɔ̱ŋ tin ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ wa, tin ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ nyin kɔn kä kɛ nyin gan kɔn. Tɛ̈ni tin kɛn ɛ kɔn nyuɔ̱th kɔn bɛ kä lo̱c nyuɔ̱th kɔn cäŋ ɛn dɔ̱diɛ ro̱o̱th nhial. So ɛ wa lo̱c kɔn ci bum kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ ŋa̱th. Jɛn cɔɔl kɔn ro̱o̱dan kɛ jɛ mɔ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ka̱m nyimaar, bi Kuäär Kuoth bɛ ruac kɛ thokdɛ kä bi Yiëë Kuɔth bɛ bo̱th. Sister, ci lɔcdä tɛth and welcome. Amen, amen, amen. Gɔaa liaka tekɛ Kuoth, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ min ci Kuoth kɔn nööŋ thi̱n. Ce̱tkɛ min ca lar kɔn ɣöö kɔn ci kɔn thuɔ̱k kä bok Mak. Dɔ̱ŋ canɛ jɛ liŋ bä ni rɛy jokä thuk gan mani kɔn. Ɛn ɣöö lɛr ɛ jɛ kɔn ni, lɛr kɛnɛ kɔn ni ci kɔn thuɔ̱k kä bok Mak. Ɛn walɛ ca kɔn kap kä John, Gospel of John. Ɛ jɛn mi banɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth in ci John rɛ lat bä. Kɛ kui̱ Kua̱r ni Yecu bi kɔn ɛ lɛ wä liŋ thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔni palnɛ bi kɔn cu wä rɛy ŋi̱i̱c kän walɛ. Lät kɔn summary rɛy rieni diaal ti ca lat ni cieŋ i̱ ɛ gaan mani kɔn. Kɛ ni cieŋ in bieydiɛn kiɛ Friday in, cɛrɛ mi kanɛ kɔn cop i̱ yɔɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cɛ taam lɛ wä naŋ thi̱n. Kä dɔ̱ŋ di naŋ thi̱n. Kä mi bä cu summarize ni jɛ bä kɛ tha̱a̱ŋ ni diaal in kɔ̱kiɛn. Kä banɛ cu wä pɛn rɛydɛ bä nɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ palnɛ bi Kuoth kɔn cu luäk kɛ mi lät kɔn. Ci lɔcdä tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny. Min ci gɔɔydɛ nyuɔɔth ni bakä ɣɔaa ni min wee run. Ŋuɔ̱tdin cakɛ buut kä cakɛ thiaŋ. Cikɛ bo̱th guäthni diaal in jal kɔ thi̱n. Cikɛ luɔc bä rɛy ciëëni tin ci ka̱m kɔ ala tiɛɛk. Kɔ bikɛ nɛy gaŋ kɛ nhiël kɛnɛ cieŋ. Ŋuɔ̱tdin ɛ liak a tekɛ ji̱ yuɔr kɔ rɔ piny nhiamdu kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱n Kuoth ɛn te program ɛmɛ tet kädɛ. Min go̱o̱r nɛy ɛ nhiamdu ɣöö dee nɛy ji̱ ŋa̱c. Jɛn mi tekɛ luɔt nyuur kädan ɛmɛ ciaŋ ciaŋ. Cakɔ ji̱ cɔl ji̱n Kuoth in yuup kä nhöök nɛɛni kɛ. Ɛn ɣöö kɛn ruaacni diaal in la nɛy kɛ gua̱a̱thdin. Ɛ nɛy kɛ lat ɛ luäk kɔ rɛydiɛn. Nyuthni kɔ min gɔaa ni jɛn. Läni rɔɔdu nɛy ce̱tkɛ mëë ca ji̱ nɛn ɛ jaku. Kä cɛ cuɔp lɔcdiɛn ɛn ɣöö ji̱n ŋakä kɛ. Rɛy jok kɛnɛ mɛ, rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Gua̱a̱thdin kämni kɔ riet ti kɛn diaal. Kä bok Jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bakɔ ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱n Kuothda ɛlɔ̱ŋ. Kä tin ci nyuɔ̱th kɔ ɛn ɣöö dee kɛ ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ. Ber kɔk kä tin diaal in bakɛ lat ciöt Yecu Kua̱r Kua̱r. Amen. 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 Gɔaa ci lɔcdan cɛ tɛth ɛ liak a tekɛ Kuoth. Jɛn ɛn nyimandun rɛy cɔl ɛn ŋäc yɛn ɛn wen kä. Te kɔn kä ŋi̱i̱c kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn kuɔrɔ rɔ ŋuandiɛn kä guut runä. Bi ruɔ̱ndan bä bɛ cu thuɔ̱k rɛy kuɔrɔ rɔ kɛn ɛmɛ. Ɛn walɛ te kɔn kä lesson nhiamdɛ. Ce̱tkɛ min ca jɛ la̱t kɔn rɛy ni̱ni diaal. Bi wänä kɔn through rɛydiɛn ɛmɛ ci ɔ banɛ kɛ diany ce̱tkɛ ta̱a̱n ca kɛ di̱ny kɔn kɛ jɛn wen ɛ gaan manä kɔn. Cäŋ ɛn tiit kɔn ɛ kiɛ ciök ɛn tiit kɔn ɛ rɛy cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ däär. Ciök ɛn la kɔn a tiit kä banɛ rɔm kɛ wi̱c. Ciök ɛn la kɔn a puɔ̱ny kä min ŋa̱c min lat kɛ kä ŋiɛc kɛ. Lɛ ciök ɛmɛ kɔn a luäk ɛlɔ̱ŋ mɛ ca col a nhiamdan. Ɛmɛn ji̱ la i̱ cua nyuth ɛn ɣöö topic kɛ liw bɛ ni̱l kä ŋu. Wi̱i̱ ciök ɛn ɛmɛ nhial kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ däär cɛ jɛ lar ɛn ɣöö nyuuth ni te nyuuth kɔn duɔ̱ɔ̱p. Ala nyuuth ni diaal ɛn man ruac kɛ kui̱diɛn kä bok Jɔ̱ɔ̱n. Ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ rɛkɔɔd kɛ duɔ̱ɔ̱p mi puɔ̱ny kɛ rɔ̱diɛn kä ŋäcdan kä Kritho. Ɛ jɛn ta̱a̱n ca bok ɛmɛ ka̱m raar kɛ jɛ kiɛ banɛ ŋi̱i̱c bä rɛydɛ bä kɛ gua̱th nyin ŋuan tin wä kɔn kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ min ci nyɔk ɣɔn ciök in tit kɔn kɛ wi̱c cɛ jɔk kuɛn cɛn jɛ bi la kuɛn. Riet in ca lar rɛydɛ wä nɛnɛ. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nyuɔ̱th kɔn kä ruac in ɣöö kɛn ruaacni diaal te ti te cɛ gɔ̱r ti. Ɛ jɛn i̱ cikɛ jɛn pɛkdiɛn kɛɛliw. Te rëpdiɛn ti ŋuan tekɛn thi̱n but kenɛ kɛ lua̱ŋ kɛ gɔ̱a̱r rɛy buɔk reason ɛŋu? Cɛ wä kɛn te diaal ɛn kɔn ci Yecu kɛ la̱t kiɛ ti ca la̱t ɛ kuääran. Duŋ mi jɛn ɛ ɣɔn ɛn kɛ dee kɛ gɔ̱a̱r kä buɔkni. Cɛ wä thilɛ gua̱a̱m dee kɔn buɔk mɛ tɔ̱w thi̱n. Dee kɔn ku lar kä banɛ kɛ kulɛ jiäk di kɛ riet ɛ tɔ̱ ɛn walɛ riet tin ca ba̱ny jɔɔt ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Te riet mi gɔaa mi ca lar kɔn rɛy ruac Kuɔth ɛ Yecu Kritho cɛ wee bä yɛ wä jɛ kä cuum kɛ cuum puɔ̱nydɛ bɛ yɛ ben ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ni diaal tin kui̱ yɛn kɛ. Amɛn yɛn jɔw mɛ mi ci Jɔ̱ɔ̱n a lat rɛy ruac ɛmɛ ɛn ɣöö duŋ mi cɛ gɔ̱r ni kɛn diaal thilɛ kɔn gua̱a̱m mi dee kɔn bok in ca ruac Kuɔth kɛ liw i̱ ci Yecu lat nhiam nath. Thilɛ gua̱a̱th dee kɔn ɛ tɔ̱w thi̱n. Duŋni ɣöö ŋäthɛ rɛydu kä ba ŋäth rɛydɛ ɛn ɣöö tɔ̱w in thuɔ̱k. In ci la bä bok in kap kɔn ɛ kɛ tet kɔn in ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dee luäŋ kɛ ɣöö bɛ jɛ tɔ̱w ɛ rɛydu kɛnɛ rɛydä. Ɛn walɛ wä bi kɔn bɛ nhiam Kuɔth rɛy yieekädɛ la kɔn ɛ reveal ni riet ti ŋuan ti latdɛ jɔw ri̱t kä kɛɛl kä ruaadɛ. Riet kɛɛl kä ruaadɛ la riet ti thousand wi̱i̱ a käm raar jɔɔdɛ. Why? Kɛ kɛ riet in ku Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat rɛw kenɛ kä gɔ̱r kɛ bok. Duŋni ɣöö ca kɔn bi nyuɔ̱th gua̱a̱th in bi kɔn kɛ jek thi̱n. Ɛn walɛ ruac kɔn rɛy yieekä ti mɛ gɔaa rɛydun ɣöö cu pa̱a̱r ɣöö bikɛ jiäkni. Kä riet ɛ ca päl tɔ̱ni Jɔ̱ɔ̱n bi yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ bɛ kɔn naŋ thi̱n. A Puɔl i̱ go̱o̱r ni lueŋdɛ ciaŋ ciaŋ. La ɣɔ̱nɛ jɛ dee jɛ rui̱c. Ŋut ɛ jɛ kɛn lueŋdɛ wänɛ jɛn kɛ wä kɛ kɛn ɛ lat Jɔ̱ɔ̱n kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö lɛt Kuɔth Nhial kɛn diaal ci ɣöö dee kɔn kɛ gɔ̱r kɛ bok. Ɛmɛn banɛ kɛ kulɛ tit kɛ kɛ kiɛ banɛ kɛ ŋa̱c kɛ kɛ. La Kuoth rɔ wi̱i̱ a rɔ biɛl kɛ rɛydan bɛ tëë ci duɔth jɔk bä bɛ kɛ mat rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ. Ɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn riet ɛmɛ. Ca ka̱m kɔn ɛ Jɔ̱ɔ̱n mi la jak Yecu mëë kɔn ɛ lar ɛ riet mi gɔaa. Cu rɔ lɔ ga̱a̱c bi guic ni bok kärɔa amäni rɛydu liŋɛ. Bi riet ti ŋuan ti go̱o̱l bikɛ jek rɛydu ti ca tɔ̱w ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan in thilɛ kɛ tɔ̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱mɛ ba tɔ̱w ɛ rɛydan. Kɛ wädan kɛ wä nhiam tëëkɛ riet mi ca go̱r ba lar ɛ introduction kä. Ci thiec ɛ ben kä ɣöö nɛnɛ ala luɔt ɛn ku Jɔ̱ɔ̱n riet in cɛ gɔ̱r ala pek ɛ tɔɔt ɛ cɛ gɔ̱r ɔ. Gɔ̱r ɛ jɛ kɛ kui̱ ŋukä. Riet ɛ paar Jɔ̱ɔ̱n tha̱a̱ŋdiɛn tɔ̱ ɛn ɣöö kenɛ kɛ luäŋ kɛ gɔ̱r piny. Mɔ gɔ̱r ɛ kɛ mɔ gɔ̱r ɛ kɛ kɛ kui̱ ŋukä. Ci thiec ben kä ɣöö dee kɛ gɔ̱r kɛ ɣöö bɛ nyuuthni tëë ci Yecu kä lat, bɛ kɛ lat jeth. Kɛ ɣöö cɛ kɛ witness kɛ waŋdɛ. Jɛ la puɔ̱ny Jɔ̱ɔ̱n ɛn gɔ̱r kɛ jɛ. Dee kɔn a loc inɔ cɛ dee a jɛn. Ci thiec rɔɔdɛ nyɔk bä ɛn ɣöö gɔ̱rä kɛ ni kɛ baaŋ ɛn ɣöö bakɛ ŋa̱c ji̱ tëë ci tuɔɔk mëëdan mëë te Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ kɛ ti̱ni ba thilɛ kɛ meaning mi jiɛth kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ca nyɔk a luɔc kɔn bä kä di yi luɔc bä kärɔa ɣöö no ci jɛn a luɔt Jɔ̱ɔ̱n ɛ. A jɛn ɛn kulɛ ben kɛ tha̱a̱ny cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ däär ni nhial wi̱cdɛ ɛn ɣöö nyuuthni tin nyuɔ̱th kɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱p. A wa luɔt Jɔ̱ɔ̱n ɛn gɔ̱rä ŋuakä jɛ kä bɛ nyɔk ni kɛ tim kɔn bä a cikɛ kɛn diaal kɛ tin cä lat ɛ tämɛ rɛy Kuɔth, rɛy ruaacni Kuɔth. Cikɛ kɛn diaal cä luäŋ ɛ gɔ̱r piny tɔ. Luɔtdiɛn ɛn ka̱m kɛ kä kɔn kɛ kɛ jaak ce̱tkɛ mëë can ruac cäŋ kɛ bo̱k Mak. Ɣöö kɛn bikɛ ŋa̱thdan rialikä kɛ ram in pal kɔnɛ. Bikɛ kɔn jakä bi kɔn a ŋa̱c clearly ɛn ɣöö aŋa. Ca Yecu moc kɛ ciöt ŋuan a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca jɛ moc kɛ ciöt ŋuan a nɛy tëë jiäk rɛy ɣɔaa kä lat kɛ ruac Kuɔth bä. Nɛn kɛ nyuuthni ti ti ken kɛn tha̱a̱ŋ a puɔ̱ny to Kritho. Ken kɛn tha̱a̱ŋ a puɔ̱ny rɛy ŋäthä. But Jɔ̱ɔ̱n lätdɛ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö dee kɔn a lɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ram min lat kɛ kä lät lätdɛ ti jɛn ɛ ŋa. Ɛ jɛn luɔt mission kä Jɔ̱ɔ̱n in gɔ̱r ɛ riet ɛ ti kɛ jɛ ca wä nyuth kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱p. Ci Yecu kɔn jiök weth in rɛy bɔk ɛmɛn ɣöö ɛ ɣän la duɔ̱ɔ̱p kä gua̱a̱r ni Kuoth ɔ. Thilɛ ram mi dee wä kä gua̱a̱r ɛ kɛn ɛ kɔn ben kɛ rɛydä. Mi nyuɔth kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p kɛ riet diaal kɛnɛ nyuthni tin ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ nɛn. Ɛn a picture ɛmɛ kɛ liw go̱r kɛn wä banɛ Yecu ŋic clear ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛ la gat Kuɔth ɔ. Ɛn ɛ gɔaa riet ɛn ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö luɔt gɔ̱r kädä ci ɣöö bi yɛn ŋa̱cni kɛ baaŋ ci ɣöö bia liŋ ni kɛ ca record la nyuthni ti 1400. Ɛ cäŋ ɛ nyuth kɛl kä ruaadɛ. Kä ci tekɛ ŋa̱th kɛ jɛ bɛ ji̱ puɔ̱ny kɛ Kuoth automatically bia rom yɛn ɛ Kuoth ci bi lɛ tekɛ diw bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth ɛ Kuoth. Nɛmɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee kam kɔn kä introduction buɔkdan. Min ni a rɛy du ji̱ ram la raan Kuɔth cu lip ni nyuthni ti thousand. Ɛn ɣöö bikɛ kɔn nɛn bi Kuoth kulɛ ŋa̱th kɛ kui̱diɛn. Nyuth kɛl ɛ wä rom kɛ tieydu mɔ bɛ ci jakä bi gat Kuɔth cu ŋa̱c te kɔn kɛ nyuthni individual. Kä te kɔn kɛ nyuthni rɛy ruac Kuɔth dee kɔn nyuɔ̱th ɣöö Kuoth ɛ thuɔ̱k. Ci kɔn bi lip ni nɛndiɛn banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth i̱ ɛ thuɔ̱k. Latdɛ ba lat kä mɛ jaak Yecu. Cɛ kɛ mëë ci mak kä ɣɔn kɛ ɣöö lätdɛ kɛ kɔn i̱ cieŋ i̱ cɛ ro̱ŋ lɔcdan. Min go̱o̱r kɛ ɣöö ba ŋa̱th ba rialikä kɛ ŋi̱eecdan kɛ Yecu kɛ la̱t in cɛ la̱t. Bikɛ ŋa̱thdan ben ciɛk kä bi kɛn jakä bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Mɛthia. Ɛn banɛ wä kä cieŋ kä kɛl. Cieŋ kä kɛl cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö kɛn nyuuthni te lat Jɔ̱ɔ̱n kɛ kua kɔn naŋ kä ta̱a̱n cikɛ rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛ. Ca wä nyuth Yecu nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë tuɔɔk ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t mi bi nɛ diaal ga̱a̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö yaa cɛ mi ken mi tuɔɔk rɛy ɣɔaa i̱ cɛ jɛ la̱t. Ca wä a gua̱a̱th indiɛn a gua̱a̱th kuën kä kɛy na. Kui̱c ɛmɔ bi kɔn ben kuën kɛn jɛn Jɔ̱ɔ̱n. John chapter 2. John chapter 2 bi kɔn ɛ kuɛn kä verse 1 ɛ wä kä 11. Banɛ nyuth Kua̱r ni Yecu. Banɛ jɛ mi nɛn kɛ rɛydɛ. Laarɛ jɛ ni ɣöö kuën kä Kɛna. Kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ rɛw cuɛ tekɛ kuën kä Kɛna ro̱l Galilee. Kä te man Yecu thi̱n. Kä cuɛ Yecu cɔal gua̱a̱th kuën bä kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Mëë ci kɔaŋ thuk, cu man Yecu jiök i̱ thilɛ kɛ kɔaŋ. Cu Yecu jɛ jiök i̱ ciek, ɛŋu mi latdi kɛ ɣä? Ŋot gua̱a̱thdä kenɛ ni cop. Kä cu man la̱a̱t jiök i̱ latdɛ min bi Yecu a la̱r yɛ. Täämɛ tëëkɛ dha̱a̱ri da̱ŋ bäkɛl ti di̱t ti naŋ kɛɛl gɛɛluni pi̱i̱ni thi̱n. Kä cuɛ kɛ nööŋ, kä ca kɛ nööŋ kɛ la̱k kɛ ciaŋ ji̱ Juudh. Cu Yecu la̱a̱t jiök i̱ thia̱ŋɛ dha̱a̱ri kɛ pi̱. Bɛ̈th in bärɔwdiɛn. Cu Yecu la̱a̱t jiök i̱ thia̱ŋɛ dha̱a̱ri kɛ pi̱. Kä cukɛ kɛ thiäŋ amäni ŋɛpkiɛn. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ täämɛ kua ŋɔak jɔm kä nöŋɛ kɛ gua̱n bo̱thni. Kä cukɛ kɛ naŋ. Mëë ci gua̱n bo̱thni pi̱w met ti ci rɔ pay loc ni kuaaŋ. Kä kui̱cɛ gua̱a̱th a bäkɛ jɛ mɔ. A cäŋ ŋäcɛ jɛ la̱a̱t tin ca kɛ jɔm. Cuɛ cä nyaal cɔl. Cuɛ cä nyaal cɔl. A cu gua̱n bo̱thni jɛ jiök i̱ la nɛy ti ŋuan kuaŋdɛn wal ti gɔw a käm naath kɛ nhiam. Kä mi ci nɛ diaal ku maath a cum bɛ kuaŋ tin bal bal nööŋ kɔɔrɛ. Kä cu ji̱n kuaŋ ti gɔw gän amäni täämɛ. Cu Yecu nyuuthɛ min jul ɛmɛ la̱t kä Kɛna ro̱l Galilee, kä cuɛ puɔ̱nydɛ nyuɔ̱th naath, kä cu ji̱ kɔaarɛ jɛ ŋäth. Bi riɛtdan bɛ cuɔ̱ŋ in gua̱a̱th ɛmɛ. Min go̱o̱r Jɔ̱ɔ̱n ɛ lätdɛ kɔn ɣöö banɛ gat Kuɔth ŋic kɛ lätkɛ. Banɛ gat Kuɔth banɛ jɛ ŋic kɛ lätkɛ. Tëë riet mi ci puɔ̱ny Yecu lar kɛn Jɔ̱ɔ̱n ɛ wä kɔn kɛ wä thi̱n rɛydɛ. Cɛ wä lät tin latdɛ dee kɛn a lat yɛ ɛn ɣöö ɛn ŋa. Cäŋ cien rɔɔdɛ dee cɔl i̱ gat Kuɔth. Kɛ ɣöö riet kɛ ɣöö gat Kuɔth cɛ kuääran cɛ moc kɛ riɛk. Cɛ wä duŋni ɣöö kɛn lat tin latdɛ ti, lät tin latdɛ ti. Dee kɛn a lat ɛn ɣöö ɛn ŋa. Pɛrɛ kɛ riet in ca luäk kɔn bä kiɛ ca la̱r kɔn bä kä bok Matthew. Ɣöö yɛn a lat lät tin gɔw nhiam nath ɣöö ba guurun te nhial ba wä liak kɛ kɛ. Lät in lät kɔn kɛ nhiamdan la kɛn kɔn a describe la character ran gua̱th in bä kɔn thi̱n kä wä kɔn thi̱n. Kiɛ ta̱a̱ tëkädan kɛɛliw. Lɛ lät kɔn a describe. Ciɛ jalä nhiamdun, ciɛ läthä kɛ bieyni, ciɛ ruac in latdä. Just kɛ thokdä. Ɛ min biɛ nyuɔ̱th yɛ ɛn ɣöö ɣän ŋa ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tëkädan kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amɛnɛ kɛn kɔn naath. Ci riɛt ɛmɛ lon i̱ Yecu kärɔadɛ. Ala latdɛ lɛ di puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn bi ji̱ la̱t naath ɔ. Jɔwä la ruac kɛ ji̱, ɛ jɛn bi ji̱ la̱t naath ɔ. Character ɔ bɛ jɔɔc kɛ ciaaŋdu. Ciaŋ in lätdi ɛ jɛn ciaŋ in ba ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k kɛn ɣöö who you are. Gua̱th ɛmɛ ci kɔn jɔw in pay kɔn ɛ kuɛn liŋ ɣöö lat Jɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ci Yecu nyuuth mi di̱i̱t cɛ jɛ la̱t. Ku thiec la ɣä luɔt nyuuth kä ɛŋu? Ram min thiec kuaŋ tet kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ Meri mi la man Jɔ̱ɔ̱n. I mean tet kä Yecu. Ɛ Meri mi la man Yecu. Can jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nyuuth Yecu ɛ gua̱a̱k kuën kä kɛyna. Ca wä ci kuaŋ diaal thuk. Mëë ci kuaŋ thuk ŋäc manɛ. Ɛn ɣöö gatdä tekɛ jɛ mɛ a radädiɛn. Gatdä tekɛ jɛ mɛ a radädiɛn. A ram mi dee duɔ̱ɔ̱r mi ken mi tuɔɔk derɛ jɛ la̱t. A ram mi dee puɔ̱c nath gua̱a̱th in dee kɛ puɔ̱c thi̱n derɛ woc. Mi ni car bɛ ci kuaŋ thuk gua̱a̱k kuën. Kiɛ ci mi̱eth dak gua̱a̱th ci na cual thi̱n ɔ. Ala la puɔ̱c naath. Nɛy ti la̱t kɛ la̱t la kɛn ɛ puɔ̱c cäŋ ci ciöl ja̱a̱l ku kuɛn dhɔru kiɛ mɔŋ yɛn. Min ci rialikä kɛ kui̱ ja̱a̱l ku mi dakɛ. Puɔ̱nydu ji̱n man cieŋ puɔ̱nydu dee a puɔ̱c. Ci yi Mɛri jɛ go̱r ɛn ɣöö ba puɔ̱c ji̱ kuën. Ba jɛ rialikä ɛ Yecu. Min ku kuäär a lɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn bëë kɛ kui̱ gɔɔyä ran kɛɛliw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi rɔ̱diɛn mi jäl kɛ gat Kuɔth. Bëë kɛ kui̱ gɔɔyä duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö dee tikdu derɛ gɔaa. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee disappoint. Thilɛ mi nhɔk Kuoth ɛ mi dee raan disappoint kɛ cakdɛ kɛ raan. But ɛ gua̱n jiäkni tekɛ disappointment ni tɔ̱ rɛy tëkädan. Cu Mɛri rɔɔdɛ jiɛc. Cu gatdɛ ciöl ɣöö läni la̱t. Nɛnɛ ci kuaŋ thuɔ̱k cɛ loc i̱ ciek ŋu go̱o̱ri kä mɔ gua̱a̱r ŋotdɛ. Riet ɛmɔ ci Mɛri jam ni jɛ cu wä jiök ni la̱a̱t ɛn ɣöö la̱t ɛmɔ ba la̱r yɛ mɔ. La̱t ɛmɔ ba la̱r yɛ mɔ. Kɛ ɣöö ci manɛ yi̱k la̱r la̱t ɛmɔ ba la̱r yɛ mɔ kɛnɛ ŋot ku resist kä ɣöö bi nyuuth bɛ jɛ la̱t kiɛ bɛ na luäk rɛy puɔ̱c ɛmɛ dee kɛ pɛn thi̱n. Ca wee cɛ jiök ni la̱a̱t ɛn ɣöö thia̱ŋ ɛ dha̱a̱r kɛ pi̱w. Thia̱ŋ ɛ dha̱a̱r kɛ pi̱w. Ca wä kɛ pi̱w cikɛ kɔaŋ mi ca la̱r kɛ te naath. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn kɛ pi̱w bäth. Cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ wi̱i̱ a surprise kä ŋa̱ kä gua̱n bo̱thni. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ci gua̱n kuën wä jɔɔc kɛ jɛ. A cäŋ ɛn ɛmɛ ken ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ gua̱n kuën tɔ̱ kɔaŋ. Ɛ Yecu tekɛ nyuuth mi pay tuɔɔkä mi ruac gua̱n bo̱thni ken ɛ jɛ ŋa̱c. Cɛ ciöl i̱ cɛ nyaal ɣöö ɛ mi gɛɛc naath ɛ min ci la̱t. Kɛ ɣöö ken ɛmɛ tuɔɔkä ba kɔaŋ ti com cam all the way to the dark wind. Nɛmɛ ɛ mi gɛɛc naath. Min gua̱a̱ŋ ku kɔn ɔ la go̱o̱r ɛ ri̱t kɛn ɛmɛ ce̱tkɛ min ku kɔn summarize ni ruac ɛmɛni. Ala ɣöö nɛ, ala ɣöö riet ɛmɛ dee kɔn riet wäl bäkɛliɛn, I mean riet ɛn wäl kɛɛliɛn dee kɔn ɛmɛ naŋ thi̱n. Ca wä cu Yecu nyuuth ɛ min jöl ɛmɛ la̱t. Kä kɛn a ro̱o̱l Galilee. Kä cuɛ puɔ̱nydɛ cu nyuɔ̱th naath kä cu ji̱ kɔaarɛ jɛ cu ŋäth. Min cuɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ nyɔkä kɛ mat. Wä man ni jɛ kä riet ɛn ca lar ni kä cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dee wi̱i̱dɛ nhial ɛn ɣöö kɛn nyuuth ni ti la̱tkɛ kɛ ti nyuɔ̱th kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn ɣöö banɛ gat Kuɔth wä nɛn. Banɛ gat Kuɔth nɛn kɛ rɛy nyuuthni. Tuɔɔkdɛ min ken min tuɔɔk ɛn ɣöö ba kuaŋ kiɛ ba pi̱w lɛ loc ni kuaŋ. Gɛy ta̱a̱dɛ na. Ban min gɔaan cu bä raar rɛydɛ kä nhɔk Jɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ nyuuth ɛmɛ bɛ yi̱k record kä bɛ kam ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ riet ɛ ca bi lar ɛ kä bɛth wäl kɛl. Ɛn ɣöö cu nɛy diaal cukɛ Yecu cu ŋa̱c ɛn ɣöö who he is, ɛŋa kä naath. Jɛn mɔ jäl ɛmɔ ɛŋa. Cäŋ cɛ bi lɛ ro̱ŋ kä tha̱a̱ŋ lɔaac naath ba nɛy tëë ci nɔmɔ nɛn ɛ la̱tkɛ. Cu nyuuth ɛmɔ tiɛɛcdiɛn ta̱c kɛ ta̱c mi kä mɛnɛ kɛ ŋu kä mɛnɛ kɛ kuäär ni Yecu. Ca min tin ji̱ kua̱a̱rä ni la jaakɛ tin ca cual gua̱a̱k kuën bä kɛ jɛ kɛɛl ce̱tkɛ min ca lar kɔn. Ca wä cu kɛn ɛ cu go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ lar ɛn ɣöö wut ɛmɛ jɛn ɛ gat Kuɔth. Ca lat kɔn kä Sabbath school ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn puɔ̱ny lat nyuuth kɛn ɛmɛ. Rial ɛn naath kä kɛ ɣöö ba kuäär ni Kuoth ba jɛ ŋa̱c. Ca wä alo ɛmɛ rial ɛ ŋa̱th jaak ti la jaak kuaar Yecu ikä. Ɛ ram ɛ guur kɛn kɔɔr ɛmɛ ci kɛn bi lɛ tekɛ dɔt kɛ jɛ. Ci nɛmɛ ca̱r ɛn cɛ jɛ jiac nhial ɛ gua̱a̱ kä cɛ cu nyuɔ̱th kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ gat Kuɔth. Cäŋ ba kɛ lɛ humiliate, cäŋ ba kɛ lɛ dɔl raar, cäŋ ba kɛ lɛ la̱t ruaacni ro̱ŋ. Nɛmɛ kɛɛliw bɛ ca̱r ɛn bɛ gɛɛr kä bɛ moc kɛ gua̱a̱th mi cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ci gat ri tekɛ lo̱c ɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ ŋäcdiɛn kɛ Yecu kɛ ɣöö min ca la̱th nhiamdiɛn Bumɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ram mi thil Kuoth derɛ jɛ la̱t. Cu kɛn ɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɛ thuɔ̱k jɛn a gat Kuɔth ci kɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r baŋ. Ca wee jɛn luɔt la̱t Jɔ̱ɔ̱n ɛn go̱r ɔ banɛ ruacni ti liŋ kɛ jɛ. Kiɛ luɔt cäŋ ɛmɛ mi ŋi̱i̱c kɔn ɛmɛni. Tɔ kui̱c ɛmɛ wanɛ kɛ wä nhiam kä cäŋ ɛn rɛwdɛ. Ɛ ɣän ɛ naŋ ni bɛth ɛn wä kɛɛliɛn. Nyuɔth min go̱o̱r kɛ dee nyuth kuën kɛyna ɛ ka̱mi rɛydɛ. Ɛn kui̱ ŋukä ɛ kui̱ kɛ ɣöö bi ŋa̱th ce̱tkɛ jaak. Ca wee ci jaak ŋa̱th, ci ji̱ kɔaar ŋa̱th, kä cu nɛ diaal puɔ̱ny Yecu cu ŋa̱c kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath kɛ mɛlɛdɛ. Ci Yecu lan rɔ kɛ thokdɛ ɛ ɣöö ɣän Yecu ɣän gat Kuɔth ni ɣöö action dɛ. Mɔ cɛ la̱t ɔ fulfilling dɛ kɛ miracle ɛmɔ. Cu nɛ diaal cärkiɛn cu tuɔ̱ɔ̱m ɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛ dee kɔn ɛ naŋ raar bä. Cu lip ni nyuth kuën kɛyna. Duɔɔr thi̱n rɛydu mi bi jek ala nyuth mi ci Kuoth ɛ ka̱mi. Bi duɔɔr jek rɛy tëëkä mi pali Kuoth kɛ jɛn ɣöö ti̱i̱ni kɛ miracle mi deri Yecu ŋa̱c kɛ jɛ. Kä mi päli nyuuth ni ku diaal ruëëc. Ti lat Kuoth kɛ kä ji̱ a cäŋ gɔaa ni puɔ̱nyni kɛ juey. Please recall them. Car kɛ rɛy tëëkä ti bi ŋa̱c jɛn ɣöö pali ni Kuoth mi tëk. Ci bam rɔɔdu guul baaŋ. Wanɛ kä cäŋ in rɛwdɛ. Cäŋ rɛwdɛ bä laarɛ jɛn ɣöö nyuthä rɛwdɛ kä Galilee. Nyuthä rɛwdɛ kä Galilee jɛn ɛn ca go̱r ba nyɔk nyuth kɔn bä rɛy ruaacni Kua̱r ni Yecu. Cɛ nyuth dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk läni. Banɛ jɛ kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 4 bɛ̈th 46 a wä kä 54. Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 4 bɛ̈th 46 a wä kä 54. Canɛ jɛ tuɔk thi̱n kɛ kuën. Laarɛ jɛ wi̱i̱dɛ kä tha̱a̱ŋdɛ nhial rɛy Baibol ɛn ɣöö nɛnɛ tëk Yecu kɛ gat Kua̱r. Tëk Yecu kɛ gat Kua̱r. Kä jɛn cuɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben kä Kɛna kä Galilee, gua̱a̱th ëë cɛ pi̱ kɔn loc ni kuaŋ thi̱n. Kä tëëkɛ kuäär Kapɛrniam, kä tëëkɛ kuäär kä Kapɛrniam mi te gatdɛ kɛ juey. Mëë cɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö ci Yecu jiɛɛn kä Juda ben kä Galilee, cuɛ wä, kä cuɛ jɛ wä lip kɛ ɣöö bɛ gatdɛ ben jakä gɔaa, kɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Cu Yecu jɛ jiök i̱, ci yɛn bi ŋa̱th ɛn ni mi nɛnɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath. Cu kuäär ɛmɔ jɛ jiök i̱, kuäär, mal ben, aŋot kɛn gatdä ni li̱w. Cu Yecu jɛ jiök i̱, wër gatdu bɛ tëk. Liɛŋɛ riet in ca lar kä bɛ̈th tëk. Cu Yecu jɛ loc i̱, cuɛ jɛ jiök i̱, wër gatdu bɛ tëk. Kä cu wut ɛmɔ ruac in ca lar jɛ ŋɛth, kä cuɛ tɛth piny. Kä min ŋot ɛ dup cuɛ rom kɛ ji̱ la̱tdɛ, cukɛ jɛ lar ɣöö gatdɛ tëkɛ. Cuɛ kɛ thiec kɛ thaak in tëkɛ jɛ. Cukɛ jɛ loc i̱, ci lɛth pua̱nydɛ thuk pan kɛ cäŋ däär kɛ thaak kɛl. Kä cu gua̱n gatdä jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn thaak ɛ jiök Yecu jɛ thi̱n i̱ bi gatdu tëk. Kä cuɛ jɛ ŋäth amäni ji̱ gɔaalɛ, amäni ji̱ gɔaalɛ kɛɛliw. Mɛmɛ ɛ jɛn, nɛmɛ cua nyuuth, nɛmɛ rɛw nyuuthä mëë ci Yecu jɛ la̱t, mëë jɛyɛ kä Juda wädɛ kä Galilee. Ca kɔn nyɔk ɛ käm riet ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi lat kɔn ɛ ruacdan, ci ruac mi jäny kä ci ruac mi guɛ̈ɛ̈l. Ɛ jɛn topic ɛ kɛl ɛmɔ min go̱o̱r bɛ̈th ni diaal ɛ tin ɣöö dee cuɔp lɔcdan. Ɛn ɣöö kɛn ti la̱t kɛ puɔ̱ny kɛ kɔn kä ŋa, puɔ̱ny kɛ kɔn kä Mɛthia. Rɛy kuänädan kɛ ruac Kuɔth, go̱o̱r kɛ dee kɔn Mɛthia ŋic. Ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn kɛ thuɔ̱k kɛ gat Kuɔth. Ci kɔn ɛ bi tui̱t ce̱tkɛ ta̱a̱n ca tui̱t ɛ bä ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋäth ɛn ɣöö gat Kuɔth. Ci kɔn ɛ nɛn ɛn ɣöö min la̱t kɛ kɛɛliw pɛr ta̱a̱dɛ kɛ min pay kɔn jiɛn thi̱n kä Kɛna. Ca bi nyɔk nyuuth kɔn ɛn ɣöö ɛ wut mi kuäär mi gatdɛ tekɛ juey, li̱w gatdɛ. But jɛn kuäär ɛmɔ tëëkɛ ŋa̱th. Tëëkɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ram ɛ jiɛɛl der wi̱i̱ni mɔ. Ciɛ Yecu tui̱t ce̱tkɛ tueet ɛn tueet kɛ jɛ ɛ kua̱r tin kɔ̱kiɛn. Mi bi nyuɔ̱th kɔn bä lɔ̱ŋ rɛy ruaacni Kuɔth ɛn ɣöö ala Kuoth jɛn kenɛ na da̱a̱k. Mi laar Yecu a bak ɛ kui̱n ɛn tin can, a kɔn ci bi misunderstand. Ɛ ɣöö mi laar ɛ jɛ bi Yecu kɛ kui̱n ɛn tin cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ala duerɛ kɛ cuc raan ɔ. Ci na cuc kɛ kui̱ kuakni, ci jɛ la cuɔ̱c min Kuothɛ. Cuɔ̱c thuɔ̱k ɛn ŋäc Kuothɛ, cuɔ̱c duerɛ. Amäni ɛn ɛ la kuäär wec muɔ̱ɔ̱n, mi kuäär mi ci lɔcdɛ ka̱m Kuoth. Bɛ kuäär ɛ yi kueŋ piny, kä bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ wä kɔɔr kua̱r ɛ la kua̱r kua̱r ɛ kɛ ruec ruecni. Min ku la Yecu Kritho. Canɛ jɛ ŋa̱c rɛy kä ti nyin ŋuan ciɛ jɛn kuäärä kɛl ɛmɛ. Ɛ min ku rɔɔdɛ ben yuɔr piny kiɛ kämɛ rɔ mual nhiam Yecu. Canɛ jɛ ŋa̱c kä wut ëë lar ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ lɛɛt mi bɛc puɔ̱nydɛ. Ca wä tëë wi̱i̱ ruëëcni, tëë wi̱i̱ kua̱rä ti kɔ̱kiɛn, tëë wi̱i̱ rɛm mi dɔ̱diɛn. But cuɛ rɔɔdɛ luɔc piny. A cäŋ ni jɛn kenɛ go̱r dee Yecu ro̱ŋ kɛ wä dueelɛ. Cɛ wä lar riɛt kɛ ji̱n ci ro̱ŋ kɛ ben gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n. Ɛ luth mi ɛ luɔc piny mi ni̱n di. Mi nɛn kɔn wut ɛmɛ i̱ ɛ kuäär. Te kua̱r thi̱n rɛy wec ti ku Yecu dhɔl, kä te kua̱r thi̱n rɛy wec ti ku Yecu ŋäth. Derɛ nyuɔth kɔn ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n min go̱o̱rkɛ kä raan rɛy dui̱rä. Ɛ raan rɛy dui̱rkä ɛ min go̱o̱r Kuothɛ. Ci wut ɛmɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö cikɛ yio̱w kɛ tin bɛ naŋ ni gatdɛ duel wal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mi bi luäk. Ɛn ni ciö ram ɛ liŋ ɛmɔ ɛn ɣöö jäl der wi̱i̱ni kä käm na luaŋ gɔɔyä pua̱nyni. Ɛ jɛn ram in cɛ liŋ ɛn ɣöö bɛ ben kä jɛ, ca wee cɛ ben kä jɛ, cɛ bi la̱r ɛn ɣöö gatdä li̱wɛ, please take it. Jiɛn ɛ rol mi dɔ̱diɛn, jiɛn ɛ kä distance mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛn wëë rom thi̱n kɛ Yecu, tekɛ kɛ distance. But cu ŋa̱th ɛ jɛ jakä jäl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ wëë rom kɛ Yecu. Min ca nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö ci Yecu jɛ la̱r wut ɛmɛ. Kä ci wut ɛmɛ jɛ nyuɔ̱th ɛ gɔaa ɛn ɣöö liŋ ɛ ruac. Ca jiök ni jɛ wërkɛ. Min an tɛɛr yɛn mi ca la̱r ɛn ɣöö yɛn bi yɛn nɔŋ ni ɣöö bi yɛn nyuuth ni nɛn, ɛ jɛn bi ŋa̱th kɛ yɛ mɔ. Bi yɛn nyuuth ni kɔn nɛn, bi yɛn kulɛ ŋa̱th. Ca wä thilɛ mi cu kuäärä dɔ̱diɛn lat go̱l kä dhɛn ɣöö läŋɛ ni Kuoth ɛn ɣöö ti li̱th tëë gatdä. Läŋɛ ni gat Kuɔth ti tëë gatdä. Min cɛ loc ni jɛ ɛnɔ kɛ ŋa̱thdɛ cua la̱r riet. Riet ɛn ca la̱rɛ mi thilɛ rɛy wut kɛn ɛmɔ ŋa̱th. Derɛ carɛ mi ken Yecu cop ni dueelɛ bɛ puɔ̱ny gat kä wä thiap thɔŋ ci puɔ̱ny gat dee gɔaa nakä wɛɛdɛ tɔɔdɛ mɔn ɣöö cuɛ jiök ni jɛ ɛn ɣöö wër. Ca wee cuɛ la̱r ni jɛ ruac ɛn ɣöö gat wä tëkɛ. Nakä riet in ci wut ɛmɔ rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ. Immediately cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kɛnɛ la tekɛ car mi dɔ̱diɛn kä rɛw mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ ŋa̱c, are you sure? Ci bi ben ɛ pic bi kulɛ kɔn ɛ pal kɛ gat rɛy duëël. Ci jɛn ci dee lat inɔ. Ci ŋa̱thɛ jɛ kɛp cɛ ruacdɛ wee ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k riet ɛ ca demand ɛ Kuoth ɔ. Ɛ gat Kuɔth ɔ ɛ jɛ la tëk ɔ. Ca kɔn jiök ɛ tëk kɔn kɛ riet. Ci wut ɛmɛ nyuɔ̱th kɔn kä picture ruac na thi̱n ɛn ɣöö ɛn li̱eŋdɛ kɛ min ca lar puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö gat tëkɛ. Kenɛ moc kɛ ŋa̱a̱ŋ nɔm, kenɛ moc kɛ rietdädiɛn. Cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö riet Kuɔth Nhial ɛ jɛ la tëk ɔ kä raan. Ci wut ɛmɔ rɔɔdɛ ri̱t nikɛ luth, nikɛ buay lɔaac. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ wä mɛk cuäär ni thaak. Tetkä nɛɛni tëë nööŋ ɛn ɣöö gat cɛ tëk ɔ ruetdi, cɛ thiec ni na ɛ thaakdi. Ca jiök ɛ thaak wa̱a̱t kɛ cäŋ dɛɛr. Jɛn gua̱a̱th ëë thuk kɛ leth pua̱ny gatkä. Ɛn kuël ɛ nyuɔth dee gat näk ni wän. Ɛn pi̱i̱ bɛrɛ te puɔ̱ny gatkä cɛ thuɔ̱k kɛ thaak wa̱a̱t kɛ cäŋ dɛɛr. Ca wee cuɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn thaak ëë jiök kɛ jɛ gat bɛ tëk. Ɛŋu mi käm ruac ɛmɛ jɛ kɔn? Ken Yecu cuɔth ni dueelɛ bɛ wut ɛmɛ bɛ gatdɛ wä thiap. Ca lar ni riet. Mi go̱o̱r kɔn nyuuth ni ti ga̱a̱c kɛ naath ɛn ɣöö bakɛ kɔn perform bi ŋa̱th da̱a̱r ɔ kulɛ puɔ̱ny thi̱n kɛ thiecɛ nhiam ca thiecɛ. Derɛ jɔɔc ci gat wut ɛmɛ dee tëk. Kɛ ɣöö ken Yecu cop rɛy duëël ɛ bɛ performing wä la̱t kɛ puɔ̱ny gatkä. Cɛ lar ni riet kä ŋu kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca wä puɔth a kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ ken kɛn ni nɛn. Nɛy tin liɛŋ ɣän ruacdɛ kɛ läth kɛn läth nɛy ti tɔ̱ ca kɛ puɔth already. Nɛy ti tɔ̱ ca kɛ puɔth rɛy kɛn already. Ɛn walɛ ruac kɔn la do̱r mi ken jal kɛɛl kɛ Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but jäl kɔn kɛɛl kɛ Yecu kɛ riet ɛ ti. Ce̱tkɛ min cu wut rɔ cu riet kɛ riet tëëkä. Ɛ ken lɛ cop ni kuäär ni cieŋ, but cu riet tëëkä jɛ luɔc jɔk. Ɛ ŋäc jɛ mɛ thaak in ca la riet in wä bi gat yi̱k tëk. Kuɛ la mi gɔaa mi tëëdi. Ca riet mi gɔaa ben thia̱ŋ pinydɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ŋa̱thdɛ kɛ jɛ ɛ ri̱t rɔ kɛ jɛ. Tɛ̈th lɔaac ëë cu jɔɔc rɛy wut kɛn ɛmɔ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö thil diw ɛn ɣöö ca lar bi gat ɛ tëk, ci gat ɛ tëk. Ɛŋu mi cu tuɔɔk? Ca wä ciɛ the whole family wä nööŋ rɛy ŋäthä. The whole family cɛ wä ben rɛy ŋäthkä. Ɛ ɣän ku nyɔk loc ni kä riet ɛn te nhial ɛn ɣöö nyuɔth kɛ kɔn nyuuth ni tɔ̱ kɛ ba kɔn nyuɔth gat Kuɔth. Ɛn walɛ ci dhɔr wut kɛn ɛmɛ kɛɛliw. Cɛ ka̱n tëëkɛ wä jek ci kɛ mëë ci jɔɔc kä dhɔr Kɔrnelius. Ca wä mëë wä Pi̱tɔr rɛy cieŋdɛ. Cu nɛy diaal rɔ̱diɛn duɔl duëël kä ca wä cu kɛn diaal ŋa̱th jek kä cua kɛn diaal cu lak kɛ yieen gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Tuɔɔk ɛ wut kɛl mi cɔal i̱ Kɔrnelius ɛn ɣöö bɛ Kuoth pal cieŋdɛ kärɔa. But cu nɛy bɔrɔ kɛɛliw cukɛ wä thia̱a̱ŋ ɛ ŋa̱th. Tëëkɛ car in ti ŋuan dee kɔn ɛ ŋäc ɛn ɣöö la ram kɛl la naath ɛ nyuth ɛ Kuoth. Kä min go̱o̱rkɛ ŋa̱thdu kɛ min ci ŋäth bɛ nɛy da̱ŋ wäl kɔ̱kiɛn wä nööŋ rɛy ruac Kuɔth. Ca la̱t kɔn kɛ dup piny in ŋuan rɛy gospel kä. Ɛn ni naŋ riet ɛmɛn kä ɣöö ɛ ŋa̱th ɛ min tɛth kɛ wut piny kä cu Yecu puɔ̱ny gatdɛ cu jakä gɔaa kɛ riet ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn ŋot kɛ mɔ kɔn kɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛ dee la̱t kɔn kä cäŋ ɛn rɛwdɛ ŋot ɛ kɛ mi lat ni ɛn nyuuthni Kua̱r ni Yecu. Ti naŋ naath kä Kuoth kä banɛ Kuothdan cu ŋa̱c ɛ thil diw rɛydan. Banɛ wä kä cäŋ kä diɔ̱k. Cäŋ kä diɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ latdɛ jɛn ɣöö ɛ nyuuth mi gɛy naath wi̱i̱ puɔl Bɛthatha. Wi̱i̱ puɔl Bɛthatha. Ɛ jɛn nyuuth ɛn tekä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ŋot ɛ bä ɛ jɛn nyuuth kɛɛliw. Banɛ jɛ kuɛn kɛ nhiam kä jɛn bok Jɔ̱ɔ̱n bɛth 1. I mean, Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bɛth 1 wä kä 9. Banɛ jɛ min kuɛn thi̱n. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bɛth 1 ɛ wä kä 9. Kuɛn nyuuthni tin ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ go̱o̱rɛ bɛ la̱t kɔn kɛ ɣöö dee kɛn kɔn puɔ̱ny kɛ ŋäcdan kɛ Kritho. Kä dee kɛ ŋa̱thdan jakä jɔɔc ɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth cikɛ kä lätdɛ ti diaal. Ca jɛ lar ɛnɛ rɛy Baibol kɛn ɣöö tëk raan puul Bɛthatha. Ɛnɔ. Kɛ kɔr kä nɔmɔ cuɛ tekɛ gua̱a̱th ti̱i̱mä ji̱ Juudh kä cu Yecu wä kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Täämɛ kä Jɛ-ru-tha-lɛm tëëkɛ pul mi thieek kɛ thok deet mi cɔal i̱ Bɛthatha, kɛ thok ji̱ Ɛ-bi-ru. Kä tëëkɛ ba̱ŋni da̱ŋ dhieec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ ji̱ jua̱thni ti ŋuan thi̱n, ciöör kɛnɛ duanyni kɛ nɛy tin cɛ nuäŋ. Kä liɛp kɛn wal pi̱i̱ni kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni la wä jiɛɛk Kuɔth nhial rɛy puɔ̱ɔ̱l, kä la jakɛ pi̱ kä wal. Kä ram ɛ ci kɔŋ wä rɛy pi̱i̱ni mɔ la gɔaa puɔ̱nydɛ kɛ liaw in tekɛ jɛ. Tëëkɛ ram kɛl piny thi̱n, te ram kɛl piny thi̱n mi ci tekɛ liaw kɛ run ti 38. Mëë ci Yecu jɛ nɛn, kä cuɛ jɛ ŋa̱c i̱ cɛ jiääny ɛlɔ̱ŋ, cuɛ jɛ jiök i̱ go̱o̱r ɣöö ba ji̱ jakä gɔaa. Wut ɛ tekɛ juey. Cuɛ wee i̱, Kuäär, thilɛ ram mi naŋä rɛy puɔ̱ɔ̱l mi ci pi̱ ro̱o̱diɛn wäl. Min ŋuɔ̱tdä a wa̱a̱ bi radɔ̱diɛn ɛ cu dhɔ̱ŋ. Cu Yecu jɛ jiök i̱, Jiɛc rɔ kɛn i̱ ko̱lu kä jäli. Kä niɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu puɔ̱ny wutdä indan gɔaa. Cuɛ ko̱l ɛ ka̱n kä cuɛ ja̱l. Bi kɔn cu cuɔ̱ŋ in gua̱a̱th ɛmɔ. Canɛ jɛ bi nyɔk ɛ nɛn ɛ tämɛn ɣöö nyuɔ̱thkɛ kɔn gɔɔy la̱t Kua̱r ni Yecu. Ɛ wä, ɛ wä. Amäni ji̱n rɛydu. Bi rɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti gɔw ti ca lät kä ji̱ ci kɛ kɛn käth diaal ɛ kuɛn kɔn kɛ ti̱ni. Nakä jɛ ɛn ɣöö ti̱mɛ kɔn ciaŋ tekädan. Please ti̱em ciaŋ tekädu. Mi liŋ ruac Kuɔth ɛmɛ ti̱em ciaŋ tekädu. Bi rɔɔdu nɛn tin ca lät kä ji̱ Kuoth Nhial. Leny kɛn tin guic kɔn kɛn te tin nyuɔthkɛ. Kä pɛr kɛn kɛ tin nyuɔthkɛ ɛn ɣöö ci Kuoth kɛ la̱t kɛnɛ. Ɛ wi̱i̱ puɔl ɛmɛ ca jɛ nyoth ɛn ɣöö pul mi gɔaa. Ɛ pul mi lɛ jiäk Kuɔth Nhial ɛ bä rɛydɛ. Ba ram mi ci rɔ yuɔr rɛy pi̱i̱ni ba jɛ jakä gɔaa. Mi laarɛ jɛ pul mi gɔaa ko̱o̱di. Ala nɛy ti ci nyuur wi̱i̱ puɔl ciɛ ma dee kɔn kɛ consider ɛn ɣöö tekɛ kɛ ŋa̱th. Including wut ɛmɛ ci ruac kulɛ ben jɔɔc kɛ puɔ̱nydɛ mɛnɛ. Dɔ̱ŋ lɛn a ca rɔɔŋ, but wut ɛmɛ lɛn a lar tëëkɛ ŋa̱th Kuɔth. Ca kɔn jiök i̱ pul ɛmɔ, pul mi lɛ jiääk Kuɔth Nhial ɛ bä thi̱n. Ci kɛn diaal ɛ ŋäth ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k mi wa cop rɛy puɔl ɛmɔ bi puɔ̱nydɛ gɔaa. Ciɛ wut ɛmɛ naŋ run ti 38, li̱i̱pɛ cäŋ ɛn dee tekɛ jɛ kɛ baŋ kɛ coth rɛy pi̱i̱ni. Run ti 38 tëë tɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱i̱ puɔl. Imagine. Ala ɣöö kualɛ guic ɛlɔ̱ŋ ɛn wut mi ku juey ɛn go̱o̱r ɛ luäk kɛ jɛ, mi ci jɛ nuäŋ ɔ, mi ci jɛ paralyze. Mi kuëël ɛ kääp kɛ ŋuɛɛdɛ la young age. Kä cɛ lɛ wä naŋ tɛt age wi̱i̱ puɔl. Ɛn ci buɔ̱mdɛ thuɔ̱k rɛy tëëk ɣɔaa ɛmɛ. Run ti 38. Ti do̱n ni run da̱ŋ rɛw dee ka run ti puɔti. Ram mɛn tɛ tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔth jɔk. Kä tin dee jiäk ji̱ bumä. Kiɛ dee lat kɛ buɔ̱m pua̱nydu. Mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r. Mi ti nhiamdɛ. Mi cɛ dee mɛn ɣöö dee wä pɛn riɛt mi ce̱tkɛ riɛt dee nyuɔ̱th kɛ Abraham ɛn ɣöö ciɛ di̱tdu min bi pen dap ɛ gat. Ɛ riet Kuɔth Nhial ɛ min lɛ ti diaal, it doesn't matter ɛn ɣöö ɛ age diɛn. Kɛ guɛy waŋdan kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ wec muɔ̱ndɛ kɔn lar wut ɛmɛ ci luaŋdɛ kɛɛliw tɛɛ cɛ thuɔ̱k. Ci luaŋdɛ thuɔ̱k kä ti diaal pek ɛ bɛɛr ɛ cɛ naŋ ɛmɔ kui̱c kɔn run ɛn wä kɛ jɛ wi̱i̱ puɔl ka̱n kɛ la̱r kɔn. But kuɔth mɛn ca̱a̱t kɛ wi̱cdu ɣöö dɔ̱ŋ jiɛth jiɛth tëë rurɛ run da̱ŋnɛ ciɛ lɛ wä naŋ tɛt age. Wi̱i̱ puɔl tɔ̱c ɛ thi̱n day and night tɔ̱c ɛ thi̱n. Imagine ram kɛl mi tɔ̱c gua̱th kɛl. kɛ run 38. Wi̱i̱ puɔlä kɛɛl ɛmɔ, imagine it. Ɛ suffering mi di̱i̱t mi ci kuäär ni Yecu dee luäŋ kɛ ruɔ̱t. Ɛn ɣöö bɛ wut ɛmɛ gɔl kä bo̱k mak mëë kuɛn kɔnɛ. Tëëkɛ gua̱th ci Yecu dee ret kɛ kɛ ti la ret ni kɛ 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 kui̱ nɛɛni tin ŋäc ɛn ɣöö ca yiɛn ɛ cɛy-tan. Ce̱tkɛ wut ɛ te wi̱i̱ puɔl i̱ mëë ca wee ca yian kä thilɛ mi lua̱ŋ kɛ lät ni kɛ kui̱dɛ. Cuɛ rɛy ni kɛn wi̱c puɔl ɛmɔ cuɛ duɔ̱ɔ̱p in dee jal kɛ jɛ gɔl cuɛ rɔɔdɛ riet. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bee wut ɛmɔ wä jek kɛ jɛ kɛ ɣöö nyuth gat Kuɔth ɛ kɔn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn bee kɛ luɔ̱nydan rɛy wa. Cɛ wä rɛt ɛ gɔl gɔl cɛ duɔ̱ɔ̱p in dee jal kɛ jɛ kiɛ thok in dee cuɔth kɛ jɛ jiɛ wec cɛ päl ca wec cɛ wä rɛt kɛ thok deet. Thok ɛ jäl kɛ jɛ mɛ thok deet. Mi la wä ni derɛc kɛ jɛ. Det kɛ kɔn. Det kɛ raan kä Kuoth Nhial det kɛ kɔn. Ma lat kɛ mɔ ji̱ deet kɛ kui̱ gɔɔyä deetkiɛn dɔ̱ŋ naŋ kɛn kɛ wi̱i̱ puɔl ɛmɔ bikɛ maath kɛ pi̱w thi̱n bikɛ coth rɛy wec kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn kɛɛr kɛ Yecu ca wä Yecu jɛ la yieen deet ɔ. Ca wä cuɛ det jɛn bäŋuan ba̱ny piny kɛ ɣöö bɛ wi̱cdɛ bäŋuan ba̱ny piny kɛ ɣöö bɛ dɛl ɛn dɔ̱diɛn wä go̱r. Wi̱cdɛ mɛ dɛl kɛl kä det in go̱r kɛ Yecu Kritho. Jɛn mi wä ja̱l kɛ jɛ gɔl gɔl wëë ret kɛ wi̱c puɔl. Kuanɛ ben kä language in ca lat. Language in ca lat kɛ kui̱ kä ɣöö ci raan te wi̱i̱ puɔl kɛ run 38. Dee kɔn la ti wut kɛ ŋa̱th. Nɔŋ nɛy ti ŋuan a guic wut ɛmɛ kä riet ɛn cɛ wä loc Yecu ɣän thilɛ ram mi la ɣän naŋ rɛy puɔl. Yes, ɛ jɛn wɛ ɛn cɛ stuck thi̱n. Min kua kɔl ɛ jiök bä ɛn ɣöö guɛlɛ rɔ ciëëni luakä rɔ. Guäth ɛn ca yɛn kä piny thi̱n ci thiec ji̱n ɛ thiec ji̱n ɛn ca tɛth kɛ duel ɛ kumɛ. Canɛ jɛ lar ɣä lɔ̱ŋ mëë ŋi̱i̱c kɔn kä bo̱k Mak ɛn ɣöö naath ɛ ni ɛn kudu ti jäl yɛn kɛɛl kä tëëkɛ mi cikɛ yiɛn, but go̱o̱r kɛn ɛn mi naŋ kɛ gua̱a̱th mi dee kɛ cop thi̱n. Jɛn kulɛ jal kɛ Yecu ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n thol kɛ ɣöö dee kɛn wut ɛmɛ nɛn. A cäŋ ni ɛn kɛn bo̱o̱th pal kɛn wut ɛmɛ nɛn. Ɣöö ram ɛ te 38 years wi̱i̱ puɔl ɔ canɛ jɛ yuɔr yiër kɛ cäŋ kɛl. Kanɛ moc can te ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, but cu gat Kuɔth ɛ go̱r ɛ bɛ moc can. Kä gɛɛrɛ ca̱r ɔ bä ji̱ ram in pal Kuoth ɛn walɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. Car ɛn ɣöö naath ɛ gee kä dut ti ca yan. Please. Cu guic ni gɔɔydu kä rɔaadu guic gɔɔyni ni ti. Wut ɛmɛ cɛ thɛl can thɛl ram mi nɛɛnɛ kä ji̱ wec puɔl diaal thɛl ram mi nɛɛnɛ. Mi cu car kɛ cɛn kɛl kɛ run ti naŋ ɛ tɔ̱tɔ̱ckɛ kä mi la thol kɛ jɛ la wee thol ɛ dɔ̱ŋ ci ciɛ thiak ɣöö derɛ pi̱w dɔny kɛ ciötdɛ. Bi ram mi lɛl kual puɔ̱nyni bi pul guäl ni ɛ ŋɛ̈ɛ̈rɛ every day year. Gua̱a̱th ɛn ci jiɛɛk ku thuŋ rɛy puɔl kä ca pul dhɔ̱ŋ cuɛ thil ram mi tekɛ jɛ luaac, cuɛ thil ram mi tekɛ jɛ luaac kɛ wut ɛmɛ. Nak wut ɛmɛ kä la̱rä jɛ credit lɔ̱ŋ ɛn ɣöö cɛ mi gɔaa cɛ jɛ nyuɔ̱th kɔrɛ ŋäth kɛ ɣöö teni kɛ dhiɛl lip gɔɔydu amɛni cieŋ ɛn cɛ cuɔp kɛ jɛ. Luɔc ɛn cɛ loc kuäär ɛn ɣöö yes nakä jɛ bä gɔaa ca jɛ thiec kɛ ŋa̱th. Riet in ci Yecu jɛ la̱rä ca wee cuɛ ŋa̱c raan cɛ jääny piny a jɛ luɔt mission kädɛ. Ram in thil luääk ni wen. Cuɛ go̱rä bɛ ret kɛ kutdɛ. Ciɛ wä thiec ɛn ɣöö ji̱n nhɔkä jɛ nu ɛn ɣöö dee puɔ̱nyni jakä gɔaa. Go̱r Yecu bɛ rɔɔdɛ nyuɔth kɛ mɛn ca wä cu Yecu puɔ̱nyni cu nyuɔth nɛ diaal. Bɛ rɔɔdɛ nyuɔth wut ɛmɔ ɛn ɣöö ɛn jak la bä rɛy puɔl ɔ ku yɛn ɛ lip. Kiɛ jiääk la bä rɛy puɔl ɔ ku yɛn lip ni puɔ̱nydɛ. Lätdɛ under my mission. Jaak nhial lät kɛn under mission Kuɔth Nhial. Mission ŋa? Mission Kua̱r ni Yecu. Ko ci Baibol lar kɔn kä bok Jɔn agɔaa ɛn ɣöö duŋ mi thilɛ jɛ thilɛ mi dee cak. Amäni in jaak nhial lät kɛn kɛ kui̱ gɔɔy Yecu kä tin ca cak kɛ ciöt Yecu. Ken kɛn ɛ kɔn ŋa̱c inɔ ɛn ɣöö ci ram min lät jaak kɛ kui̱dɛ. I̱ cɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn in kuɛl ɛ wä jiök ɛn ɣöö go̱o̱ri jɛ bi gɔaa kɛn ɛ jiɔn jɛ bi la kap rɛy puɔl. Min go̱o̱r kuäär ɛ nyuth ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ la kap ni jɛ rɛy puɔl ji̱ yiëër bɛ kulɛ wä gɔaa. Cuɛ cu go̱o̱r ɛ bɛ nyuɔth ɛ is me. Min la pul jakä tuɔɔp. A gɔɔy cäkä min ca cak yɛ kɛ rɛydä min jɛ gua̱a̱r jakä jɛ wɛɛr kɛn cäŋ dɛɛr kɔ ba yɛ luäk. Puɔ̱nydä mɛ rɛy ɣɔaa kɔ cä ben kɛ gɔɔydun. Cu kuäärä yɛ go̱o̱r bɛ nyuɔ̱th wut ɛmɛ kɛ puɔ̱nydä a jɔc. Ka̱n la kap ni jɛ rɛy puɔl. Ca ti̱eni ɛmɛn cɛ lar i̱ yɛth ɛ thɛl ran. Ɛ thɛl ran kɛ thuɔ̱k ji̱ Kuɔth ɛ thɛl ran ɛ min kap wut ɛ min jak wut ɛmɔ kä tekɛ 38 wi̱i̱ puɔl ɛ thɛl ran. Ci Yecu jiök kä ku kɔc ni ko̱l i̱ wër cieŋ. Ca wä cuɛ ko̱l i̱ yo̱ kuany kä cuɛ wä cieŋ. Ŋu mi dee riet ɛmɛ nyɔk ɛmɛ di. Rɛy riet da̱ŋ rɛw ki gua̱th da̱ŋ jɔk tin ci duɔth jɔk gua̱th rɛw tin ci duɔth jɔk. Kuɛn kä kɛyna. Ca wä cɛ jaak ŋa̱thiɛn puɔ̱ny kä Kritho ni wä bi kɛn i̱ yi guɔ̱ɔ̱r. Jak wut kä min ca gatdɛ kä gɔaa, gatdɛ jak kä gɔaa min pay la̱t. Ca wä cu ji̱ gɔaa lɛ diaal rɔ̱diɛn nyɔk ɛ mat kä ŋa̱th in tekɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛn tɛmɛ cɛ jɔɔc in ɣöö amɛni in tɛn nɛy tin thil ɣöö dee kɛ ruic ɛ ŋa. Ci Yecu wä kɔ bi kɛ ruic aat. Ca kɔn kulɛ ka̱m mission ɛn ɣöö kua lɔ la̱t ce̱tkɛ min cä la̱t. Min go̱o̱r rɛy ri̱t kɛnɛ mɛ. Ɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ram mi bi na kap ji̱ puɔl ce̱tkɛ mi ti ɔ kä ta̱a̱. Ɛn i̱ ci Baibol ɛmɛ ki bɛ̈th ni ti ci kɛn nyɔk ɛ nyuth kɔn ɛ ɣöö kɛn nyuth ni Kua̱r ni Yecu gɔw kɛn. Lätdɛ kɛn ni ɛn kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c for sure ɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth. Ci wut ɛmɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth. Manɛ wä nhiam kä bi kɔn riet ɛmɔ kulɛ wä nyɔk kɛ thiäŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö kɛn la tekɛ diw ɛn ɣöö bɛ lip ni ɣöö kä mɛ kɛn ya kap rɛy puɔl lɔ bɛ puɔ̱ny ni kulɛ gɔaa di kä kɛ pi̱w jak nakä gɔw tɔ. Cu guecdɛ kɛ waŋ raam mi ruac kɛn cu yu ro̱ŋ rɛydɛ kä ca wä cu ko̱l yu ka̱n kä tɛth piny. Cɔw kɛ diaal cu riny cu yu gɔaa. Ɛŋu mi tɛɛk na kɛ pi̱w kiɛ riet? Ɛn dee kɔn lar ɛ riet. Tëë gat duut mi naan kɛ riet. Mɔ ca lar ɔ la riet ɛ jɛn loc kuaŋ. Jɛn loc pi̱w ni kuaŋ kɛ ŋa̱c ɛ riet. Tëë kɛ gat duut kɛ kɛ riet. Jakɛ puɔ̱ny wut kɛn mɛ kä gɔaa kɛ riet kɛn lɛ cop rɛy pi̱i̱ni. Amɛni riet Kuɔth ɛ kuɛn mɔ. Col mɛn car mi ken kɔn merɛ kɔn ɛl jek. Ɛl rɔɔdɛ nhiamdan. Dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ gap bi riet ɛ ti bikɛ kɔn deliver day by day mi wä kɛ cop lɔcdan. Ɛ ri kuanɛ wä kä cäŋ dɔ̱diɛn. Sorry. Gɔaa, gɔaa. Cäŋ kä ŋuan. Wä kɔn kä cäŋ kä ŋuan. Cäŋ kä ŋuan cɛ jɛ lar ni ɣöö loc ti bum. Jɛn ta̱a̱n ca tha̱a̱ny kɛ jɛ kä bok Sabbath School. Loc ti bum. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ jɛ mɛn kuɛn kɛn jɛn bok Jɔ̱ɔ̱n bä ciök in dhiecdiɛn in pay kɔn kuɛn thi̱n. Banɛ pi̱k kä bɛth 10 min an canɛ cuɔ̱ŋ kä bɛth in bäŋuandiɛn. Canɛ cuɔ̱ŋ, canɛ jɛ ka̱n kä bɛth 10 a wä kä 16. Ca jɛ lar ɔ loc ti bum ɛ jɛn tha̱a̱nydɛ. Kuanɛ luɔt ri̱t kɛn ɛmɔ ɛ go̱r kä min bi ruac Kuɔth ɛ la̱t kɔn. Ca wee täämɛ cuɛ la cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh. Kä cu ji̱ Juudh wut ëë ca puɔ̱nydɛ jakä gɔaa jiök i̱, walɛ cäŋ lɔ̱ŋä cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ciaŋ wun ni Muthɛ ɛn ɣöö bi ko̱l kap, bi ko̱lu kap. Kä cuɛ kɛ loc i̱, cuɛ kɛ loc i̱, cu ram min tëëk a jiök i̱ kɛn ko̱lu kä wer. Kä cukɛ jɛ thiec i̱, ɛŋa jiök ji̱ mɔ i̱ kap ko̱lu kä wer? I̱ jäli. Täämɛ ram min ci puɔ̱nydɛ gɔaa kui̱cɛ ram min tëëk jɛ. Kɛ ɣöö ci Yecu jiɛɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä kɛ kɔrɛ cu Yecu wut in daan jek bɛth in 14diɛn. Kä kɛ kɔrɛ cu Yecu wut in daan jek rɛy luaak Kuɔth in di̱i̱t. Kä cuɛ jɛ jiök inɛnɛ, ci puɔ̱nydu pual. Cu duer lɛ nyɔk. Kɛ ɣöö bi thil mi jiääk mi tuɔɔk kä ji̱. Cu wut in daan wee, cu wut in daan wee, kä cuɛ wä la̱r ji̱ Juudh ɛn ɣöö ɛ Yecu ɛn ëë ci puɔ̱nydɛ jak kä gɔaa. Kä jɛn ɛ Yecu ɛn ëë ci puɔ̱nydɛ jak kä gɔaa. Kɛ jɛn kui̱ kɛn ɛmɛ, ɛ jɛn kui̱ kɛn ɛmɛ ɛmëë ɛn ëë cu ji̱ Juudh Yecu moc riɛk kɛ ɣöö lätdɛ lät ti ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋädiɛn. Kä cu Yecu kɛ loc i̱ lät gua̱a̱r amäni täämɛ kä la̱tdä bä. Kä kɛ jɛn kui̱ kɛn ɛmɛ cu ji̱ Juudh näk Yecu go̱r ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ nɔmɔ ɛ ci mɔ a ɣöö cuɛ cäŋ lɔ̱ŋä ya̱r kärɔa. Kɛ ɣöö cɔɔlɛ Kuoth ala gua̱n kä pɛrɛ rɔɔdɛ kɛ Kuoth. Ca kɔn la riɛt kä tha̱a̱ny bɔk ɛn ɣöö kɛ loc ti bum kɛ tin go̱o̱r kɔn min tuɔɔk rɛydiɛn. Loc ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Loc ti bum ɛ ci kɔn ɛ nɛn ɛ tämɛ kuɛn kɔn ruac ɛn ci tuɔɔk. Cɛ ŋuɔ̱t wëë tuɔɔk kä ŋa, wëë tuɔɔk kä liɛŋ min ci Yecu jɛ la̱t. Cä kɔn jiɔk mɛndan ɔ tëëkɛ nɛy ti bä te raar ti ci min la̱t kɛ Yecu ti ca lo̱ckiɛn mi ri̱t ɛ bakä puɔ̱ny. Kä puɔ̱ny Kritho in la duɔ̱ɔ̱p kä gua̱n Kuoth. In ku ruac Kuɔth ɛ la go̱o̱r lät ɛ kɔn. Ku Jɔ̱ɔ̱n ɛ la go̱o̱r bɛ cɛn ɛ diaal ti ki kɛn tin ci ro̱diɛn la̱a̱t bä kä nööŋ nhiamdan. Bi̱i̱ ni tɛn bi̱i̱ wä ni tɛkɛ kuɛn ni tɛkɛ ni ti bi̱i̱ wä ni tɛkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tɛm cɛ jɔɔc ɛn ɣöö wut ɛn ca puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Ca wä thiec ɛn ɣöö ŋa̱c jak puɔ̱nydu kä gɔaa kɛ ji̱n ɛŋu kap bi ko̱l kɛ cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Mëë däkɛ piny kɛnɛ Yecu ca jiök kap ko̱l iwer kɛ jɛ riet ëë ca la̱rɛ. Ram ɛn ci jakä gɔaa puɔ̱nydɛ cɛ riet ɛ nyɔk ni kɛ liɛŋ cɛ ko̱l ɛn ɣöö cɛ la̱th dɛɛrɛ. Ca wä yɛ wä rom kɛ ji̱ Jews ti la bo̱o̱th pali. Ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö wa cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛŋu mi ka bi ko̱l kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, ɛŋa lɛr ɛ ji̱ mɔ? Cɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ loc cɛ wee wutdɛn. Wutdɛn ciɛ jakä gɔaa jɛ lɛr ɛ wä kap ko̱l ɔ. Ala woc ɛ rɔ bä rɛy dui̱rkä. Mi tëëkɛ duer mi ba ja̱c ɛ di̱t, tëëkɛ ram mi kä ma authority ku bä ko̱l ɛ kap. Cɛn to̱l i̱ cäŋ lɔ̱ŋä. But ca larä. Ɛŋu bumɛ lɔ̱ŋ ɔ mɛn jɔɔc ala mi di̱t ɛ tɛɛrɛ i̱ wut känɛ mɔ. Mi liŋɛ riet kä ɣöö cɛn ca rɔ jiɔn i̱ jɛ kap ko̱l bä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛ ŋäcdä kɛ ram in jak puɔ̱nydɛ kä gɔaa. Ro̱ŋɛ kä tiɛɛcdɛ ɛn ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ kɛ lärɛ kɛ riet kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ram mi jak ni puɔ̱nydɛ kä gɔaa mi cäŋ kuɛ jiɔn kä bä kap ko̱l kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. I will do it. Cɛ ro̱ŋ rɛy wut kɛnɛ mɔ. Ca wut ɛmɛ ben ja̱c kä luɔ̱kɔ jɛ. Gua̱a̱th in thiec kɛ jɛ, cɛ wee kuecä jɛ raan, raan cɛ mal jiɛɛn. Ni mëë cɛ jiök kap ko̱l kä wer cɛ jiɛɛn, ka̱n ɛ ŋa̱c yɛ ŋa? Ka̱n ɛ luäŋ kɛ dil guecɛ ni ɣöö ŋa? Ca kɛ gua̱a̱th tɔt ci kuäär raan cu cop kä cu rɔ yu nyuɔ̱th wut. Jiökɛ jɛ ya nɛnɛ ci puɔ̱nydɛ gɔaa kä cu yu ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ ram ɛ ci thi̱n jiök ni puɔ̱nydɛ gɔaa jɛn wut ɛ pan cu yu ŋa̱c ɛ jɛn Yecu. Cɛ wee bia yɛn ji̱ Jews tin go̱r kɛ ram ɛ jak puɔ̱nydɛ kä gɔaa. Jɛn nɛnɛ Yecu gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ ca wee ci lɔcdiɛn cikɛ jiääk. Riet in wäl bakɛ liɛn kä bok ɛ pay kɔn ɛ kuɛn cɛ jɛ lat ɛ ɣöö kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɔ cu ji̱ Jews ɛ go̱r bikɛ Yecu moc kɛ riɛk. Luɔt gaakdiɛn ɛn ci kɛn ɛ kueŋ piny ɛ ɣöö töl kɛ cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth. Tëëkɛ luɔc mi ca ku loc kɛ. Ca wä kä cu Yecu kä loc i̱ kä bɛ̈th 17. Lɛt gua̱a̱r amɛn yɛn tɛmɛ. A cäŋ lɔ̱ŋä pa̱ny duundɛ lɛt gua̱a̱r amɛn yɛn tɛmɛ. Amɛn ɛ ɣän bä. Bä yi̱k lɛt. Kɛ wä lɛt gua̱a̱r amɛn yɛn tɛmɛ. Riet ɛmɛ cɛ a go̱rä dee nyuɔ̱th kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ram mi nyuɔ̱th ni ɣöö ci Yecu thil luth kɛ ruac gua̱n. Kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä min ca lar cu kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ cu thɛt kä cu duɔ̱ɔ̱r lɛl. A jɛn demand ca ka̱m ji̱ Israel. Min ku kɛn lɛ go̱r ku kɛn apply. Ɣöö ca la̱r kɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö cuarɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl rɛydɛ. Ca kɔn thiec rɛy ruac Kuɔth ɛmɛn te mɛn ɣöö derɛ ciɛ mi ɛ riet ca wä lar ɔ lɛt gua̱a̱r ɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä amɛn ɛn bɛ yi̱k lɛt. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛr ruac Kuɔth in cɛ lat ni wal ɛn ɣöö ba cäŋ lɔ̱ŋ kä luɔ̱th. Kä riet ɛmɛ puɔ̱ny nɛn te mɛn i̱ ruac kɔn kɛ jɛ kä lat kɔn ruac Kuɔth bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jakɛ kɔn kä guic kɔn cäŋ lɔ̱ŋ kä Kuɔth ɛla mi thil luɔt because of this word. Word ɛ ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö lät gua̱a̱r amɛn ɛn walɛ amɛn ɛn bä bä lät. Jakɛ kɔn kä guic kɔn cäŋ lɔ̱ŋ kä ɛn ɣöö thilɛ luɔt ci mɛrɛ mëë ci Kuoth lät thi̱n mɛn bä dee wä lät kä kɔm pɛnɛdä. Ku thiec la ɣöö canɛ jɛ mɛn go̱o̱r rɛydan ɛ jɛ luɔt kä min go̱o̱r Yecu ɛ i̱ bɛ lat kɛ thuɔ̱k. Rɛy ŋi̱i̱ni den ji̱ duɔth jɔk Yecu cɛ go̱o̱ny kɛ ji̱ Juudh ɛlɔ̱ŋ kä bok Mak. Canɛ kɛ luɔc kɛ guäth nyin ŋuan. La guany kɛ jɛ. But guäth ruacɛ kɛ naath thi̱n ala riet ni Yecu ɛ ben ɛ däk ni naath. Jiɛn ɛ weth ruac ɛn ca gɔ̱r ɛ Muthɛ puɔ̱nydɛ. Lɛ Yecu duɔ̱ɔ̱r ɛ lat mi bi nɛy ti tɔ̱ riak ci niɛn kulɛ nööŋ nhial kɛ ɣöö bɛ kɛ kulɛ rui̱ direct kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cikɛ ruac Kuɔth wä gɔ̱ŋ kɛ jɛ. Yecu cɛ yɛr i̱ cäŋ lɔ̱ŋä mi la riet gua̱n ɛn ɣöö yuɔpɛ cäŋ lɔ̱ŋä dee ala cäŋ lat Kuɔth mi gɔaa mi rɛl rɔ. Ɛŋu mi nyuthɛ kɔn kɛ jakdä kɛ raan kä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋä min kualɛ wä moc riɛk ɛ lia̱a̱ lia̱a̱ kɛ kui̱dɛ. Ca wä cɛ yɛr i̱ jɛ. Canɛ jɛ min tiit bɛ kɛ cäŋ kɛl, thilɛ cäŋ mi ci Kuoth jiɔam min ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä i̱ kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä. Mucɛ kɔn diaal tëk amɛn ni juaac amɛn ni rɛy yiëër within the same day cäŋ lɔ̱ŋä. Ka̱n amɛn lat a Kuoth Nhial ɛn ɣöö kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä bi di diaal thil yieen walɛ. Kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä, kɛ ɣöö ca wä lat kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ɛ kui̱ gɔɔy ran. Ɛn ɣöö bi raan lɔ̱ŋ ɛ bɛ Kuoth ɛ observe rɛy cäŋ ɛmɔ nyothɛ ni gɔɔy ran. Nyothɛ ni gɔɔy ran kɛnɛ Kuoth ɛ. Biɛ ŋa̱c i̱ ca ji̱ cak ala mi duŋ guaak Kuoth Nhial amɛn tin diaal in te raar bikɛ pa̱a̱r kɛ rɔɔdu kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kɛ cak ɛ jɛ. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛr ni Kuoth Nhial, ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛr Kuoth. Amɛn in ɣöö jiök raan thiɛkni. Min i̱ ka̱n ɛn ɣöö ka̱n jiɔam min ka̱p cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial. Min ku Yecu lɔr bi pɛɛrɛ i̱diɛn ɛn ɣöö nɛnɛ lɛt gua̱a̱r kä lɛt puɔ̱nydä. Ɣöö kɛn i̱ dee ti̱i̱ kɛn i̱ la ca̱a̱k nath. Ya ta̱a̱ kä riɛt kä ɣöö nɛnɛ Yecu cɛ nyuɔ̱n i̱ cäŋ lɔ̱ŋ kä min la riɛt gua̱n. Nyuthɛ ni kɔn min la lɔc gua̱n nhial. Ku ti kɔn rɛy lɔ̱ŋ kä nyuthɛ la̱t Kuɔth kä gɔɔydɛ. Ni kɛ day one, amɛn ni day in jɔak in banɛ wä cieŋ ni kɛ jɛ kɛɛl bä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi la̱t Kuɔth min woc kɛ kui̱ randɛ. Lät Kuoth ni ɛn kɛ wä bi raan tëk. Amäni ɛn ɛmɛ mi lat kɛ mɛ Yecu Kritho cɛ thɛl kä pa̱a̱r lɔ̱ŋä. Tëë kä pa̱a̱r lɔ̱ŋä a jɛn a wä da̱a̱n lɔ̱ŋä mɔ. Ca kɔn jiök bi yɛn rut 2000 thuk nhial ti puɔc kɛ mer nyieenkun kä bia bi lɔ̱ŋ. Lɔ̱ŋ a lar kɛ kɔn kɛ run 2000 ɛ kɔn jiäk nhial jɛn bi la ka̱m kɛ kɔn once a week. Met kɔn ɛ jɛ. Ɛŋu mi wa la nhial? Ɛ wä bi jal luaac in tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ thuk. Ɛ jɛn mi ca moc ni kɔn kɛ ta̱a̱m kɔ banɛ Kuoth yi̱k wä jek. Gua̱a̱th nyuurädɛ gua̱a̱th ɛ lɛt ɛ thi̱n kɛ kui̱ gɔɔy ran. Banɛ jiɛɛrɛ i̱ tëëkɛ mi bɛc. Mi nyuuth ni ɛ ɣöö jɛn lɔ̱ŋ Kuɔth ɛn ɛmɔ. Amäni ɛ ruac ɛnan ɛ lat wut ɛmɛ kiɛ lat Yecu ɛ kɛ wut ɛmɛ mɛ cɛ lät kä jɛ mɛ. Ɛ part of lua̱ŋ. Lɔ̱ŋ ɛ rɛy ri kä min tëë thi̱n kɛ 38 years. Kä na nɛn ɛ gɔɔy ran cu na wä nɛn ɛ kuën dɛɛkä. Min mi lät kɛn ɛ bä rɛy palkä leny mi lat kɛ jɔw wec ɛ raar ɛ kuäär ni Yecu. Min cɛ lät kä wut ɛmɛ ɛn wëë go̱o̱r ɛ thok kal dee. Ciɛ kui̱c ɛn cäŋ ɛmɔ cäŋ lɔ̱ŋä. Ci Yecu kui̱c i̱ cäŋ lɔ̱ŋä ba luɔt lɔ̱ŋä min thuɔ̱k ka̱n ɛ liŋ. Ka̱n luɔt lɔ̱ŋä liŋ ɛn ɣöö luɔt lɔ̱ŋä kä Kuoth Nhial ɛŋu, luɔt lɔ̱ŋä kui̱ kä ɣöö bi raan gɔɔy jek gɔɔy la gɔɔy Kuoth Nhial. Mɛni nɛ tekɛ liaw, they deserve it. Lɔ̱ŋ kɛn kɛ lua̱ŋ mi gɔaa ni kä cak Kuɔth Nhial. Nyuthɛ kɛ ɣöö Kuoth ɛ cɛɛk mi jakä ji̱ kä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, nyuthɛ ji̱ ɣöö ca ji̱ nyɔk ni rialikä. Kɛ ɣöö jɛ luɔt lɛ kɔn dɛy ɛn bärɔwdiɛn observe kɛ jɛ. Ca wä kä yɛn observe kɛ ɣöö bi yɛn cak Kuɔth Nhial nɛn rɛydɛ. Cakɛ Kuoth, kä cakɛ Kuoth. Mi ku Kuoth ilɛ renew rɛy cäŋ lɔ̱ŋä, kulɛ jiɛɛk ni wä thi̱n. Ca kɔn jiök i̱ cuanɛ jɛ naŋ kä ɣöö nɛnɛ mi la lar kɛ ci Yecu lar i̱ lɛt gua̱a̱r bä, amɛn ɣän i̱ la̱tdä. Kɔn in ca kulɛ ka̱m ɣöö kual a hanɛr amin gɔaa la̱t kɛ kä yɛ. Ci kɔn bi wä duany ni cio̱kiɛn. Mi lɛt kuäär kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ jak raan kä gɔaa, ciɛ mi jak kɔn kä ɣöö banɛ lɛ lɔaacdan bɛ la̱t i̱ dɔny kɔn ciök gua̱th tin cikɛ cio̱kiɛn kueŋ thi̱n, ɛn Kuoth kɛnɛ gatdɛ. Ɛn liŋɛ la ɣöö ɛ Kuoth i̱ moc kɛ yiëë dɔ̱diɛn mi dee liŋ ni riet in ca lar ɛ kuäär ni Yecu. Ci Yecu nyot ni ŋut Kuɔth Nhial. Rɛy luɔ̱ɔ̱k ni kɛ kɛnɛ ji̱ Juudh guäthni diaal i̱ ŋuan, ɛ jɛn luäk ɛ kɛl ɛmɔ la kɛnɛ reasoning rɛydɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ lat Yecu kɛ jɛ kɛnɛ tuundiɛn kɛ mi lat kɛnɛ la wee tëëkɛ dääk, why? Ku kɛnɛ interpret kɛ duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ ciɛɛr ɛmɛ ciak ɛmɛ. Kä Yecu kuɛ interpret kɛ duɔ̱ɔ̱p in bär in lat Kuoth ɛ kɛ jɛ. Ɛmɛni riet ɛmɔ, please raan Kuɔth, pali kɛ rɔɔdu, kä nyɔk kɛ thiec ɛn ɣöö ciaŋ lɔ̱ŋä lot ɛn ɣöö ca disobey ɛ Yecu, kɛ ɣöö ciɛ ku thuŋ lar kɛ riet ɛmɔ. Go̱r min lät kuäär ni Yecu ɛ mi duŋ gɔaa, dee pal kɛ ram mi te juey kɛ ciaŋ lɔ̱ŋä. That's your part of mission, kɛ bi na wä jakä lɔ̱ŋ rɛy riɛŋnikiɛn. Di na guil rɛy duël wal kɛ ciaŋ lɔ̱ŋä. Ɛ jɛn gɔɔy ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ Yecu Kritho. Yecu go̱r ɛn ɣöö bɛ lua̱ŋ wä thop. Lua̱ŋ ɛn lät gua̱n kɛ kui̱dɛ ni cia. Wëë thop ni jɛ wä ni päli. Gua̱a̱th ɛn ci na cuc thi̱n. Please raan Kuɔth. Nyɔkä ɣöö go̱r bi liŋ. Ka na go̱r jɛ ba liŋ. Kɛn Yecu rɔɔdɛ gua̱c kɛnɛ gua̱n rɛy riɛŋnikiɛn. Kɛn kɛ rɔ gua̱c. Thilɛ thil luth kä mi nyuɔth kɛnɛ jɛ. Mi woc buɔ̱m ciaŋ lɔ̱ŋä gua̱thdɛ. No. Ku Yecu fulfill ni mi lo lua̱ŋä kä kɔn. Mi lo lua̱ŋä kä kɔn. Kɔn pɛn la wi̱i̱ thi̱n bi lät kɛ ni̱n nyin ŋuan bi puɔ̱nydu cuuc. Mɛ li̱i̱ bi day off du mɔ. A lɔcdu a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cuc puɔ̱nydu mɛ li̱i̱ bi day off du mɔ. Why? Ɣöö bi rest rɛy cuc min ti thi̱n. Amäni ɛn cäŋ lɔ̱ŋä jak Yecu kɛ naath kä gɔw rɛydɛ. Ɛ cäŋ rest kä. Mi päl riɛk yɛ ti thi̱n kɛ ji̱ pan päl ji̱ ruëëc. Ɛ cäŋ mi la ben moc ni ji̱ kɛ mal. Amäni nɛy diaal ci go̱o̱r kɛn ni mal. Ci Kuoth, ci gat Kuɔth, ci disobey ni ŋut Kuɔth in la cäŋ lɔ̱ŋä, kuɛ fulfill ni mi lo lua̱ŋä. Kamdɛ kɛnɛ gua̱n kɛnɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ani ci kɔn riet ɛmɛ nɛn. Ɛŋu mi canɛ bi jek piny riet ni tin latkɛ. Ca kɔn nyɔk jiök kɛ naath pua̱nykiɛn ciɛ duŋ cäŋ lɔ̱ŋä kä rua, ɛ min dɔɔp kɛnɛ. Min go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn Yecu moc riɛk kɛ jɛ ciɛ duŋ cäŋ lɔ̱ŋä kä rua. Ciɛ te riet dɔ̱diɛn mi ca bi nyɔk nyuuth kɔn kä bɛth in wäl badäkdiɛn. Ca wee mɛn ɣöö cɔɔl rɔɔdɛ i̱ gat Kuɔth kä pɛr rɔ kɛ Kuoth ɛ bɛ lar dee lät bä i̱ kɛ ɣöö lät gua̱a̱r. Puɔ̱nydɛ nɔmɔ jek kɛnɛ duer kä ruaadɛ. Ci waŋdiɛn ɛ ŋic kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ram ɛmɛ ram ɛ lät kɛ kui̱ gɔɔy nɛn diaal tin cikɛ dhal jakä kɛ kä gɔw. Tin ci kɛn ji̱ Juudh dhal kɛ lätni ci Yecu kɛ ben jakä gɔaa. Kɛn luäŋ kɛ nɛn kɛ waŋdiɛn kä thuɔ̱k jɛn dee ra gat Kuɔth. Ca wä riet ɛmɔ kɛɛliw cu kɛn ɛ nyiir ɛ jɛn ni la do̱o̱p ëë wa jɛ gɔny kɛ jɛ. Mi lar kɛ jɛ Pilate ca wä jɛn cɔl rɔɔdɛ kuäär kä cɔl rɔɔdɛ gat Kuɔth. This is our reason ni bi nɛy näk kɛ jɛ. Käm ni nɛy degree dee ni a näk kɛ Yecu. Gɔany kɛ jɛ ko lar jɛ gat Kuɔth, lar jɛ ni wä kuäär. Kä riet ɛn gɔany kɛ jɛ ca wä cu kɛn ɛ lo̱k bä ɛlɔ̱ŋ ɛn wä dee rɔɔdɛ lar gat Kuɔth. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti tith wan loc kä riet ɛn ca lar ni wä bum loc ti bum. loc ti bum kuanɛ mi loc thi̱n. Bum lo̱ckiɛn ikä, bum lo̱ckiɛn kɛ cakɛ luäŋ kɛ miŋ kä min cikɛ rɔ di la̱th thi̱n. Car kɛnɛ pal kɛn Kuoth ɛ pic. But kɛn lät tin Kuoth kɛ la lat amɛni ɛ riet Kuɔth Nhial ci kɛn kä gua̱c. Lät kɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci jɛn in go̱o̱r Kuoth ɛ. A cäŋ ɛn ɛmɛ tɛth lɔc tha̱a̱ŋ a dhial ɔ a ko̱o̱kɛ kɛ ɣöö ca raan tëk. Ram mi te piny kɛ gua̱a̱th bɛɛr cu kɛn kɛn tɛth lɔaac bum lo̱ckiɛn kɛn ɛ ci kɛn ɛ ti. Wanɛ kɛ wä nhiam bɛ rɛydɛ riet mi ci kɛn ɛmɔ lar kɛ mɛn wä bum lo̱c nath. Kɛn Jɔ̱ɔ̱n, canɛ mɛn kuën kä Jɔ̱ɔ̱n bä. Ɛ jɛn Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5, ci kɔn bɛth 16 ɛ kuɛn. Canɛ mɛn wä kuën bɛ kä bɛth, bɛth 38. Tëëkɛ riet mi ca lar thi̱n bɛth 38. Cɛ wee kä ci ruacdɛ te rɛydiɛn. Kɛ ɣöö kä ci ruacdɛ te rɛydun kɛ ɣöö ci yɛn ram in jäkä ŋa̱th. Ruacdɛ ɛn Kuoth Nhial cɛ te rɛydun. Cɛ te rɛydun ram in jäkä puɔ̱nydɛ ci yɛn a ŋa̱th puɔ̱nydun. Ca ji̱ Juudh la riɛt ɛmɛ a kuäär ni Yecu ɣöö puɔ̱ny ruac ram ɛ ku yɛn a claim ɔ. Kä kua claim bä ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱r ruacdɛ puɔ̱nydɛ cɛ te rɛydun. Kɛ ɣöö duŋ mi te ruacdɛ rɛydun dee yɛ luɔl latdɛ ŋa̱c. Dee yɛ lät kä diaal pa̱a̱r kɛ ruac Kuɔth Nhial kä dee yɛn kɛ cuŋ kɛɛl. Dee yɛn a ŋa̱c ɣöö ram ɛmɛ lätdɛ kɛ kui̱ gɔɔyä Kuɔth Nhial. Lätdɛ kɛ kui̱ gɔɔyä ri̱t ɛmɛn ci Kuoth ɛ la̱r. Ca kɛ deny ɛn ɣöö puɔ̱ny ruac Kuɔth Nhial jɛn cɛ te rɛydun. Riet in ca lar kä bɛth 38 ɣöö ruac Kuɔth cɛ te rɛydun. Duŋ mi te ruac Kuɔth rɛydun kɛ gua̱a̱dɛ dee yɛn latdɛ dee yɛn a relate kɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lat. Ruac Kuɔth muɔcɛ ni naath kɛ gɔɔy. Nyuthɛ kɔn riet in lar kɛ bum lo̱c nath. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 9. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 9 bɛth 1 wä kä 16. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 9 bɛth 1 wä kä 16. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn bä kä cäät. Ram mëë ca waŋdɛ lɛp ala cɔɔr. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 9 bɛth 1 a wä kä 16. Ca jɛ lat ɛn thi̱n bä kuɛnä jɛ. Ca wä lɛp Yecu kɛ waŋ raam mi ca dap ala cɔɔr. Kä min jäl Yecu cuɛ wut mi ca dap ala cɔɔr nɛn. Kä cuɛ ji̱ kua̱a̱rɛ, kä cu ji̱ kua̱a̱rɛ jɛ thiec i̱ ŋi̱i̱c, ɛŋa ci dueerɔ? Ɛ jɛn wut ɛmɔ ɛ kiɛ kɛ diëëthkɛ mɔ ca jɛ dap ala cɔɔr? Cu Yecu jɛ loc i̱ ciɛ ɣöö ci wut ɛmɛ dueer kiɛ diëëthkɛ. Dapkɛ jɛ ala cɔɔr kɛ ɣöö ba lät Kuɔth nyuɔth kɛ jɛ. Banɛ jɛ la̱t ram in jakä jäkä. Banɛ jɛ la̱t, banɛ jɛ la̱t ram in jäkä. Banɛ lät ram in jäkä yi̱k la̱t a ŋot ɣɔw kɛ buay. Wäär a beni mi thil ram mi bi lɛ lät thi̱n. Kä min ŋotdɛ ta̱a̱ rɛy ɣɔaa ɛ ɣän buay ɣɔaa. Mëë cɛ ruac ɛmɛ lat, cuɛ ruɛy ŋuɔl piny, kä cuɛ mun nyɔp kɛ ruɛy. Kä cuɛ waŋ wut ɛmɛ mɔ bat kɛ mun, kä cuɛ jɛ jiök i̱ wer, läŋni puul Salem. Mi lon i̱ ɣöö jak again. Mi lon i̱ ɣöö jak. Ca wä cuɛ wä lak, kä cuɛ luny jɔk a gui̱cɛ. Mëë ci ji̱ thieekä jɛ nɛn, mëë ci ji̱ thieekä kɛnɛ nɛy tin ŋa̱ckɛ jɛ i̱ ɛ li̱i̱ mëëdan jɛ nɛn, cukɛ jɛ thiec i̱, ciɛ jɛn ji̱ ram mi la nyuur kä li̱m? Cu tha̱a̱ŋkiɛn wee i̱ ciɛ jɛn, kä cu tha̱a̱ŋkiɛn wee i̱ ciɛ ni kɛn, kä cu wut wee i̱ ɛ jɛn ɣän. Cukɛ ŋot thiec kɛ jɛ i̱, kä kun wäŋ ku rol ɛ lɛp i̱di? Kä cuɛ kɛ loc i̱, ci ram in cɔal i̱ Yecu mun nyɔp, kä cuɛ jɛ bat wäŋnikä, kä cuɛ jiök i̱, wer läŋni puul Salem. Cua cu wä lak, kä cua guic. Kä cukɛ jɛ thiec i̱ jɛn anikä? Cuɛ kɛ loc i̱, kuecä gua̱a̱dɛ. Kä bɛth 13, ca wä cukɛ wut ëë ci kɔŋ a cɔɔr nööŋ ji̱ Pɛrɛthi kɛ cäŋ lɔ̱ŋä mëë nyɔɔp Yecu, kä ɛ cäŋ lɔ̱ŋä mëë nyɔɔp Yecu ɛ mun, kä cuɛ wäŋ cuaar lɛp. Kä cu ji̱ Pɛrɛthi ɛ lɛni thiec bä, I̱ kuël guic i̱di. Cuɛ kɛ loc i̱ cɛ waŋ kä bat kɛ mun. Kä cua wä lak, cua cu guic. Cu tha̱a̱ŋ ji̱ Pɛrɛthi wee, ɛn ram ɛmɔ. Ɛn ram ɛmɔ cɛ bä kä Kuoth kɛ ɣöö thilɛ jɛ luth kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kä cu thilɛ jɛ luth kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kä cu kɔ̱kiɛn wee, dee ram mi gua̱n dueeri nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath la̱t i̱di. Kä cu kɛ rɔ cu da̱a̱k. Ala ca kɔn wä nyɔk naŋ nhiam kä ruac in te kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛl nyuuth kɛl mi ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ wä gɔ̱a̱r piny bä kɛ kui̱ cuaar. Täämɛ ruac kɔn kɛ kui̱ ram mi ci paralyze. Mi lat kɛ ŋak nɔm kɛ puɔ̱nydɛ gak ji̱ Juudh kɛ jakdɛ kä gɔaa. Ruacdiɛn kɛn i̱ ca cäŋ lɔ̱ŋ i̱ ya̱r kɛn ɣöö raan pɛr rɔ kɛ Kuoth. The same thing ɛmɛ ca ben nyɔk ɛ nööŋ kä tension dan. Kä kɛn the same people ŋut kɛ mi gak tɔ̱ kɛ jak raan kä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ce̱tkɛ min pa̱a̱c yɔk ɣɔn ɛn ɣöö dee lat. Ɛn ɣöö luɔt lɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial ɛŋu? Kä dee lar Yecu ɛn ɣöö lɛt gua̱a̱r rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä amɛn ɛ ɣän bä. Ɛŋu luɔt ɛmɔ kä Yecu? Ci kɔn ɛ bi lar ɛ ɣöö cɛ cäŋ lɔ̱ŋkä jakä mi thil luɔt wa nath. Ɛ ɣöö bi luɔt lɔ̱ŋkä kä Kuoth bɛ pɛn thi̱n kä nɛɛkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛ kui̱ gɔɔyädun. Canɛ jɛ bi nyɔk ɛ nin ɛ dee ci go̱o̱ny rɔɔdɛ nyɔk ni kɛ jiɛc nhial ɛn ɣöö cɔɔrɛ ca jakä gɔaa ca wä nyuap kɛ mun kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ bat kɛ wäŋkɛ amɛni mëë wëë lak rɛy yiëër ɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ca pul nyɔk ɛ ciöt i̱ jak. Pul Thaylam ɛ wëë thi̱n ca cɔl i̱ jak. Pul ɛn go̱rkɛ kä Bethesda go̱rkɛ jɛ ko̱l ɛ jiääk ɛ bä thi̱n. Mi nyoth ɛn ɛmɛ ɛn gɔɔy pi̱i̱ni min ka̱m kɛ kɔn adɛn ɛ guic kɛ jɛ kä dee kuany kɔn gɔw thi̱n. Ku min nyɔk riet bɛ kä Yiëë Kuɔth in gua̱a̱r ɛl gɔɔy rɔ. Gua̱a̱ la pi̱w wi̱i̱ a go̱r kɛ thi̱n. Min gɔɔy pi̱i̱ni nɛmɛ nyɔk riet kä Yiëë Kuɔth in gua̱a̱r ɛl gɔɔy rɔ. Ɛn ɣöö bi Yiëë Kuɔth kɔn clean, bɛ kɔn ben purify, bɛ kɔn lak kɛ mac, bɛ ciöran, bɛ jɛ woc, bɛ guäth diaal ɛn ci duer kɔn nuäŋ thi̱n, bɛ kɛ ka̱m raar. Bɛ nyɔk läni. Ca riɛ lar ɛn ɣöö wut ɛ cɔɔr ɛmɛ jak jɛ kä gɔaa kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ ɣöö ba lät Kuɔth Nhial ba kɛ nyuɔth. Cuɛ ŋot kɛnɛ cop lɔɔc nɛɛni tin kɔn ti la ji̱ Pɛrɛthi. Ca wä cu kɛn gaak kä go̱o̱r kɛ näk Yecu. Locɛ kä riet in lar kɛ jɛ kɛ loc ti bum. Kɛ loc ti bum kɛ lat kɛ ti ci ti̱ti̱. A cäŋ dee riɛ kuɛn bä a wä nikä verse 42 and chapter 5 puɔ̱nydɛ. Kuɛnɛ a wä nikä verse 47, I mean. Mi ci kuɛn kɛthni ce̱tkɛ ta̱a̱n ca jɛ ka̱m kɔn kɛ jɛ kä Sabbath school la bɛ ba ka̱m kɛ raar ba kɔn la riet kɛ rɛydɛ ca jɛ da̱a̱k ɛn puɔ̱ny chapter kɛnɛ mɛ kɛ guäth nyin ŋuan riet kɛ ca kɛ gɔ̱a̱r piny go̱o̱li. Mi lat kɛnɛ kɛn diaal ɛ ŋa̱a̱ŋ nɔm. Ɛ ŋa̱a̱ŋ nɔm mi ci kɔn ɛ wä nyɔk kɛn kä 19 ɛ kuɛn kɔn ɛ bä kä 29 bi kɔn ɛ bi nyɔk ɛ kɛn kä 30 ɛ ben kä 47. Dee kɔn ɛ wä jiäk ɛn ɣöö lo̱c in bum ku kɛn nyieny kɛ gat Kuɔth. Lo̱c in ci ro̱o̱diɛn ri̱t. Ca kɔn jiök ɛ Jɔ̱ɔ̱n i̱ luɔt nyuuth kä Yecu ɛ bɛ lo̱c ku ri̱t kä bi yɛn Yecu ŋa̱c ɛn ɣöö gat Kuɔth. But cɛ jɔɔc i̱ lo̱c ti ti̱t ɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn ti bum kɛ lo̱c ti bi buɔ̱m within today too. Rɛy tëëk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ tëë lo̱c ti bi buɔ̱m ɛ tetdɛ cäŋ nyuɔ̱th kɛ kɛ Kuoth kɛ mi lat Kuoth ɛ kɛ riɛtdɛ. Ca wä ci kɛn bi liɛm. Ɛ ɣän riet ɛmɛ lar kɛ mɛ tëëkɛ loc ti bum raan Kuɔth ci go̱o̱r kä cän ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn jiäk kä loc tin ci Kuoth dee nɛn. No matter what lät Kuoth rɔ kɛ jɛ kɛ raan. Mi cäŋ dee riet ɛmɔ cu kɛp nɛn kɛ riet ɛ jɔak ɛmɔ kä ruaadɛ. Ca wee luaŋ ɛn lät gat Kuɔth ŋuakä jɛ kä bɛ̈th 19 wä kuɛnɛ bi argument ɛn lätdɛ kɛnɛ ji̱ Pɛrɛthi kɛ ji̱ gɔ̱rä kɛ bo̱o̱th duël Kuɔth bä pikɛ wä jiäk. Lat kɛn ɣöö cu na jakä gɔaa yɛr ni cäŋ lɔ̱ŋkä a ji̱ raan Biɛlthebul. Ca jɛ record guäth nyin ŋuan. Lo̱c ɛ tɔ̱ kɛ lo̱c te teth. Lo̱c te ci gat Kuɔth ŋic tɔ̱ rɛy kä tin gɔw tɔ kuɔl ɛ la̱t kɛ ɣöö Cɛytɛn kɛnɛ Kuoth tekɛ kɛ dääk. Ala Kuoth lätdɛ kɛ kui̱ gɔɔyä ran, Cɛytɛn lätdɛ kɛ kui̱ jiääkä ran. Mëë cɛ go̱r bɛ duɔl lat kä Adam kɛnɛ Eve rɛy kak kä Eden ca wä ci rɔ dhɔɔl ruacdɛ min kuäärɛ naath i̱ lat ɛ lät. Cɛ wi̱i̱ a ŋa? Cɛ wi̱i̱ a luuth kɛnɛ lia̱a̱ kä Adam kɛnɛ Eve. Ba ram ɛmɛ ɛmɛ lätdɛ kɛɛliw ɛ mi luɔc ni nɛy tin can rɛy tɛth kä luaac. Ɛ mi kä mi naath a luaac. Ci nɛy ti jɛ bi̱i̱w ɛn ɣöö kɛ raan mi raan Cɛytɛn. Ɛŋu muɔc ɛn naath a gɔɔy? Cɛytɛn ɛ lɛt kɛ kui̱ gɔɔy ran. Cɛytɛn ɛ kä riet ɛmɛ nhiam rɛy kak kä Eden. Ɛ ɣöö kac Kuoth ɛ duŋ mi cam yɛn i̱ jiath ɛmɛ dee yɛn pa̱a̱r ɛ Kuoth ca ka̱n ɛ wä jiäk kɛn wä ci raan pa̱a̱r kɛn ɛ Kuoth. Ci raan ɛ ben i̱ piny tuaak ci ruɔc ni raan tuaak ɛ ka̱m kɛ jɛ raar thi̱n. Riet Cɛytɛn ci luɔc ni raan rɛy tuaak ɛ ka̱m kɛ jɛ raar thi̱n ɛ la mi ci exist. Thilɛ kä röm. Cɛ ro̱ŋ rɛy ɛn rɛ lat kɛ nyuuthni ti ŋuan. Ɣän gat Kuɔth ɛ bɛ lat kɛ ɛ ɣöö ɣän gat Kuɔth lät kä kɛ ti nɛnɛ kɛ. Tëë ram mi nhɔki. Tëë ram mi lo̱ki mi dee i̱ ben lät kä gɔy cäŋ. Ram mi lo̱k ɛn tɛɛ mi lo̱k ɛ ciɛ dee wi̱c ɛn ɣöö bɛ moc mi gɔaa, ciɛ dee wi̱c ɛn ɣöö dee puɔ̱nydɛ pual, ciɛ dee car kɛ ɣöö dee te nɛnɛ ala tin car kɛn diaal kɛ ti no̱o̱ŋ na jiɛk. But Yecu lät kɛ diaal nyuɔth kɛnɛ jak kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä gɔw. Raar amɛn rɛc ɛmɔ. Tin te luɔt amɛn tin te luɔt. Tin bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth result liɛn kɛɛliw ɛ gɔɔy kä kɛ. Tämɛ la jɛ a kap kɛ lo̱c tin bum ba wä lar jɛ ɛ la̱t gua̱n jiäŋ kɛ rɛydɛ mɔ. Ɛn riɛt ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p in dee ba̱ny piny kɛ jɛ kä kɔn. Bɛ cua jɛn guur ŋi̱i̱c kädan. Ani loc kɔn ci bum kɛ riɛt Kuɔth Nhial. Min ca nyuɔ̱th kɔn kä ŋi̱i̱c kɛɛliw ɛn walɛ kɛ loc ti kɔc. Ti pɛn ɛ lɔcdiɛn ɛn ɣöö jälɛ Kritho nhiamdiɛn. Kɛ loc ti gɔw ti liŋ min ci ruac Kuɔth ɛ lat ɛ cäŋ kɛn kɛn nyuuth lɛ nɛn ɛ kua perform nhiamdiɛn. Ro̱ŋɛ kɛ riet in ca lar kä bikɛ jiɛn kɛ jɛ. Walɛ ku kɔn har giw rɛy ruacni Kuɔth ti kɔn kɛ ŋak nɔmɔ di̱t kɛ ruac Kuɔth, ŋak kɔn ruac Kuɔth ce̱tkɛ ni di ti. Ci kɔn rɔ luäär min ku Kuoth ɛ lɛ go̱o̱rä bɛ la̱t ni jɛ kɔn. Yecu ca riöpɛ ni jɔw gua̱n, Yecu la clear ni duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ ɛn ɣöö bɛ la̱t ni min cɛ lar. Min lat Yecu rɛ, min lat Kuoth ɛ rɛy ruacni kɛ diaal ca jɛ ben misunderstand ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ku gat Kuɔth ɛ ben kɛ bɛ luɔ̱c kɔn. Bɛ bi riny kɛ duɔ̱ɔ̱p in derɛ cop lɔc nath kɛ jɛ. Nɛy ti cupä lɔcdiɛn ɛ tämɛ wänä kɛn kɔr Yecu rɛy nyuuthni ti canɛ nɛn ti. Ba nɛy tin ŋot lar kɛ nɛy tekɛ kɛ ŋäc dɔ̱diɛn kɛ ruac Kuɔth in ca gɔ̱r. Ca kɛ gɔ̱r ɛ tämɛ ɛn ɣöö kɛ nɛy ti bum ni lo̱ckiɛn. Jɛ riet in ca lar kɛ kɛn bok Mɛth kɛ bok Jɔn in pay kɔn jiɛn thi̱n kä chapter 9. Tëë kɛ riet mi ca lar kɛ. Tëë riet mi ca wä lar kɛ Yecu. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö duŋ mi lɛl yɛn ɛ lar kɛ lɛpdun ɛn ɣöö kɛ yɛn ciöör dee yɛn gɔw ku dee yɛ kulɛ jakä gɔaa. Duŋ mi nhɔk yɛn ɛ lar yɛn ɛ kɛ yɛn ciöör derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ku dee ciöörun kulɛ woc. Ban mi lar yɛn ɛ cikɛ yɛn ciöör thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱p luäk ba yɛ luäk ɛ jɛ. Riet ɛmɛ lar kɛ jɛ nɛy diaal ɛn bum lo̱ckiɛn kɛ ruac Kuɔth Nhial. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ ji̱ Kuɔth mi cɔɔl kɔn rɔ̱dan ɛn ɣöö ruacnɛ kɛ rɔ ki kuɛn ɛ riet Kuɔth Nhial. Ruac Kuɔth go̱o̱r ni bɛ kɔn jakä gɔaa a lo̱c kɔn ci bum. A lɔcdi ci bum kɛ min kuɛn kä ruac Kuɔth. Yecu kɛ min ca jɔ, min ci jɔɔc ɛn ɣöö kä tin pa̱a̱r Jɔ̱ɔ̱n kɛ kenɛ record kä kenɛ ka̱m kɔn ɛn walɛ ku ruac Kuɔth kɛ reveal rɛydan. Nyuur kä rɔ rɛy duëël pal Kuoth. Bi min go̱o̱r kɛ Kuoth Nhial kɛ kui̱ gɔɔydu bi wä jek thilɛ Kuoth riɛk kɛ raan. Lät Kuoth kɛ kui̱ gɔɔy raan ni ciaŋ jɛ luɔt cäkä danɔ. Ɛn ni thaany ɛn ca thaany gua̱th ɛmɔ ɛn ɣöö i̱ loc ti bum. Please. Cu lɛ jakä bɛ jɔɔc kä ji̱ kä bɛ jɔɔc kä ya cä dɛy kɛɛl dee ŋok cäŋ a dhiec. Wanɛ kä cäŋ a dhiec. Ca gul dee kaap cuɔ̱ŋ kä cäŋ in ŋuan yɛn. Cäŋ a dhiec tëë kä tëë kä jɛn bok Jɔ̱ɔ̱n bä. Laarɛ jɛ ɛn ɣöö mi lat Yecu ɛ diɛw yɛ cä cop thi̱n kɛ riet ti latdä. Mi lat Yecu ɛ jɛn ɛn ca lar kä cäŋ in dhiecdiɛn. Niɛn kɛn jɛn bok Jɔ̱ɔ̱n ɛn cä kuɛn ci kɔn cop ɛ niɛn kä bɛth in 18diɛn, jɛn bɛth in 18 kɛn 19 kɛ 20 ɛ min dee kɔn ɛ go̱r ɛn ɣöö mi lat Yecu ɛ dee kɔn ɛ wä liŋ kɛ rɛydɛ. Mi lat Yecu dee kɔn wä liŋ kɛ rɛydɛ thiec ɛn ca ka̱m raar thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi lat Yecu ɛmɔ jɛ lot ɛn ɣöö gua̱cɛ kɛ ŋut Kuɔth jɛn dee kɔn wä jiäk rɛy ri̱t kɛn ɛmɔ. Gua̱cɛ kɛ mi la ŋut Kuɔth Nhial ci kɔn ɛ gaak kä mɛ naan ɛn ɣöö ci gua̱cni jɛn kɛ mi la ŋut Kuɔth Nhial. Mi lat Yecu ɛmɔ kä latdɛ cɛ gua̱c kɛ ŋut Kuɔth Nhial. Pɛrɛ nɔ Yecu ɛn ɣöö laarɛ jɛ ɛ gat Kuɔth. A thuɔ̱k kä jɛ kiɛ ci thuɔ̱k. Dee kɔn nyɔŋ ni kɛ jiäk bä ɣöö mi ŋa̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɛ la̱t ni rɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɛ la̱t ni la̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɛ moc ni naath gɔɔy. Dee kɔn diaal laarɛ yɛth ɛ gat Kuɔth Nhial ɛ jɛ la ŋa̱thdu mɔ. Bi confirm kɛ rɛydu kä ba confirm bä kɛ rɛydä. Ba laarɛ Yecu gat Kuɔth. Lätdɛ rɔɔdɛ naath ɛn ɣöö lätdɛ la̱t ɛ ti kɛ kɛn dee la̱t ti cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ jɛ lat rɛy ruac diaal ɛ ti. Ku jac kɛ jɛ luaŋ ɛn bä kɛ ji̱ ben ni kä. Laarɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn la̱t ni mɛn cä nɛn kä gua̱a̱r. Te diaal la̱t ɛ ti kɛn diaal jiɛn kɛ kä gua̱a̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱t ɛ kä ruaadä. Cɛ la̱t naath kɛ guäth nyin ŋuan ban ŋot ɛ ca jɛ liŋ. Ŋot ɛ kɛ mi bap kɛ ni jɛ, ŋot ɛ kɛ mi go̱r kɛ ni näkdɛ. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ nɛ Kuɔth ɛ la mi lat Yecu ɛ ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ gat Kuɔth. Cɛ ni in lat rɛy ruacdɛ cɛ Cɛ wä ta̱a̱ kɛ nɛɛni ti ŋäcɛ ɛn ɣöö ɣän ŋa. Yɛn ɛ ti guany kɛ ti ta̱a̱ kɛ nɛɛni rɛydun, cɛ Jɔ̱ɔ̱n mention rɛy ruacni Jɔ̱ɔ̱n. Ɣöö Jɔ̱ɔ̱n cɛ prophesy kɛ ɣöö jɛn ruath dɛl Kuɔth in rɛl gɔɔydɛ rɔ mɛ ben yɔ. Cɛ lar naath, cɛ nyuɔ̱thɛ, cɛ nyuɔ̱th naath gua̱th ëë ben Yecu kä jɛ. Cɛ wee ci yɛn jɔw liŋ, duŋ mi liŋ yɛn jɔw ruac. Dee yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän ŋa. Ta̱a̱ kɛ nɛɛni, gua̱a̱r ɛ nɛɛndä. Cäŋ ci yɛn a bi liŋ yɛn ɛ diaal ɛ ti mi latdɛ yɛ ɣöö gua̱a̱r puɔ̱nydɛ nɛɛndä. Kɛ ɣöö lät diaal a la̱t ti. Duŋ ŋa̱rä kä rɔadä, dee ɛn gua̱n kackä. Dee ɛn gua̱n kackä. Kä duŋ mi ruacɛ bä kɛ kui̱dä kä rɔa ɛn ɣöö ɣän gat Kuɔth. Kual a jiac ɛn ɣöö jɛn ɣän Yecu gat Kuɔth ni ɛn thith. Thilɛ mi nyuthɛ jɛ ɛn ɣän gat Kuɔth ɛn ɛ nɛn kacä. Kä dee ɛn tham mi lanɛ kac bä kɛ kui̱dä. Ba lat lat ti ɛ kä kulɛ proof. Ɛ kä ku proof ti kädun ɛn ɣöö ɣän gat Kuɔth. Ca wä jɛ ruacɛ lät Yecu naath. Kɛ kui̱c ɛmɔ tëëkɛ bɛ̈thni tin ca nyɔŋ ni kɛ käm kɔn. Tëëkɛ min cä lat ɛn ɣöö ku kuɛn ɛn Jɔ̱ɔ̱n verse 19 ɛ bä kä 29, bi kuɛn kä 30 ɛ wäni kä 47. Bɛ cua jɛn guun ŋi̱i̱c kädan ɛn wääri. Bi min go̱o̱r Yecu derɛ la̱t naath bi cu wä jek ɛn ɣöö ɛŋu kɛ ŋa̱a̱n ruac kɛn tɔ kä lätdɛ ni kɛ ŋu. Mi lätdɛ naath ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö witness ni kä ka thi̱n, nɛɛni kä ka thi̱n. Peter bɛ lat ɛn ɣöö kɛ nɛɛn, kɛ nɛɛn buɔyä Yecu. Lät kɛn a kɛ nɛɛn, cikɛ ben ɛ nɛɛn, ruacdiɛn kɛ nɛɛn. Ɛ ji̱ nɛɛn ɛn walɛ. Ji̱ ram mi ŋɛ̈th Yecu bi rɔɔdu lar ɛ ji̱ nɛɛn bä. Ci riet ɛ ti ro̱ŋ rɛydu. Kɛn kɔn gat Kuɔth nɛn kɛ puɔ̱ny ni jälɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ mi lat jaakɛ tɛm. But ji̱n bɛ cop lɔcdu bi lar i̱ ji̱ nɛn. Bi nɛn nan jɔɔc kä ruac in ca lat. Ruac Kuɔth Nhial ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ jɛn gua̱th bi kɔn ɛ nɛn Kuɔth Nhial kɛ jɛ. Bi kɔn ɛ nɛn Yecu. Banɛ Yecu ŋäth kɛ ruacdɛ. Ce̱tkɛ min ci kuäär ɛ ŋäth ɛ lar ni jɛ kɛ riet in ɣöö bi gatdu tëk. Kɛ kui̱c ɛmɛ nɛ Kuɔth ɛn i̱ ɛ mal kua̱r ni Kuoth. In nhɔkɛ dee kɔn riet ɛ tiak kuɛn kɛɛl a wä rɛy lo̱cni kɔn. Ci la dakä kɛ kɔn in la bi nyuuti ɛ min bi luaŋ di̱t kam yɛ. Ɛ gulu kɛ wi̱du piny rɛy ruac Kuɔth Nhial. Bi riet in la nɛɛkɛ bikɛ wä nyɔk ɛ thim bä kɛ li̱eŋdu kɛnɛ kuɛn kɛ kä Baibol. Bi Kuoth kɔn wä lath kä pec kɛl kä bi Kuoth kɔn wä da̱a̱k mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi cak lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi rɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ pal kɛnɛ ciɛn a pal kä min la lar nɔ lɛn a lar la pal. Kɛ ɣöö cɛn a nhɔk dee mɛt lat. Kä cɛn a gɔ̱r bä dee mɛt. Duŋni ram in ca ba̱ny piny dee ran in la ruac Kuɔth ɣöö jiɛ Kuɔth ciɛ ran mɛt thil ram mɛt ɛ kä kɔn. Ɛn ni yiëë ŋɔaar ɛl gɔɔy ra bur wuɔth kɔn diaal piny. Ka lɛp wäŋ kɔn ku banɛ nen kɛ kui̱c ɛmɔ ni pal nɛ. Nya ɣɔn a ba ka̱mi bi kɔn bi luɔc raar kä pal. Amen, amen. Ɛn liak tekɛ gua̱ndan kɛ riet ti gɔw kɔn tɔ. Kuothdan in gɔaa, Kuothdan in kɔc lɔcdɛ cɛɛkdan. Ti ŋuan ti gɔw ti go̱o̱rɛ kä cɔɔl kɔn walɛ. Ca wee cikɛ mi ram mi te cɛ nuäŋ. Mi te wi̱i̱ puɔl kä cɛ rɔɔdɛ luäŋ mɛ kɔn bä te ti ŋuan ti ci kɔɔr luäŋ kɛ ba liŋ kɔn jɔw kua̱ran walɛ. Ɛ wä bi kɔn ɛ ŋɛth kɛ cɛ wä ŋɛth ni jɛ kɛn ɛ ŋa̱c ti Yecu kɛ luaŋ mi te di dee lat ɔ. Ba dee ŋa̱th mɔ mɛ kɔn cal kɛ kɔn walɛ wa cɛ dueer kɔn cɛ kɛ kap wi̱i̱ jiath riɛw cɛ juath kɔn. Teni duɔr cuc kɛ kɔn bec kɛ kɔn wa ci kɛn bä kä gua̱ndan ni Kuoth kɛ nyin gua̱n jiɛkni mëë ku kuɛɛri Yecu kulɛ ben. Kɛ bɛ kɛ bi woc wa ta̱nɛ kɛ ŋa̱th. Kɛ cɛ kɔn diaal cio rɛydɛ. Kɛ bɛ kɔn luäk kɛ jɛ. Bä bäth kɛnɛ kɔrɔs bä kɛt kä di̱t la wee ŋa̱thdä, ŋa̱th kɛ kä Africa. Ŋa̱thdä teni rɛy. Ŋa̱thdä teni rɛy Jesus. Yeah. Cɛn ɛ ŋäc. Maybe di kɔn luäk kɛ bäth kɛn kɔrɔs. Yeah, ko kɛt ti kɛ bok, it's okay. Diɛ ŋa̱c. Ɛn cɛn a go̱r bɛ busher, but ɛn cɛn. Thilɛ riɛk ŋuŋni, min läŋ wä kɛ lɛn lani. Lani jɛ. Ni rɛ Jesus min la tuŋ a sä, cɛ lɔcdɛ cɛ rɔɔdɛ cɛ kɛn kɛ poth baŋ. Ŋäc kɔnɛ bendɛ rɔ nhial i̱ cɛ thia̱k kɛ lɔ̱ŋ. Ŋa̱th kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ kɛn thuk kua̱r. Kɛ ba thuk kua̱rä Kuɔth ti gɔw ti lath nath. Kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ bi guut cu ben, haleluya, ŋa̱th tëë thi̱n walɛ. Kɛ ŋa̱th bɛ mɛni run, mɛni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋa̱th kä Ŋa̱th kä Africa. Ɛ ŋa̱th mi ca ka̱m kɔn nɛ mɛ ci kui̱ juri kärɔ̱diɛn mɛ kɔn bɔ cɛ cop kä kɔn ɛ dunan kuäär Kuoth ɛ la cɛɛkdan. Tëë ram mi ci kulɛ ruac ɛ riɛm ɛ lony. Kä nɛy diaal ɛ jɛ riɛm in da̱a̱r cäŋ pua̱ny kɔn kɛ gööl. Riɛm in te kä nɛy diaal ɛ jɛ riɛm in kɛl in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɔn diaal. So tëë nɛy ti dɔ̱ŋ bi na da̱a̱k kä Kuoth Yecu i̱ ɛ Kuoth nɛɛni ti bo̱o̱ri ŋuk ŋuk kɛn diaal ɛ tɔ̱ Kuothdan ɛ Kuoth kɛl. Ɛ cäŋ ti kɔn kɛ biɛl ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yeah, thilɛ wec mi dɔ̱diɛn dee lat kɛ jɛ, we just have to believe. So ɛn i̱ canɛ pal, banɛ rɔ̱dan lony, bi kuäärä Kuoth bi te kɛɛl kɛ yɛ guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Ɛ liaw wä kä ji̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ji̱n Kuoth mi te thil tiɛɛdɛ, ji̱n Kuoth juri kɛ ji̱n Kuoth Jews. Kä ci thuk Kuɔth ti ti ci go̱r bikɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä bi guut cu ben. Ɛn tɛɛ jɛ cop kä nɛy. Ŋa̱th kä Africa. Ŋa̱th bɔk kä Nuɛri. Nhɔk nɛy i̱ lɔ̱ŋ kuäärä kä go̱o̱r nɛy i̱ bi nɛy ŋa̱c kɛ lɔcda kɛɛliw. Nyuɛn nɛy cɛ ni kɛ wut dee te wi̱i̱ puɔl kä nyuɛn ɛ kɛ cɛ rɔ lua̱ŋ kɛ dee rɔɔdɛ jiɛc ɛ bɛ cop thi̱n kuäärä. Ci nɛy ro̱o̱da lua̱ŋ kɛ dee nɛy min dee nɛy ɛ la̱t kä ji̱ ci dee nɛy ɛ lua̱ŋ kɛ lätni. So go̱o̱r nɛy ni ciaŋ kuäärä. Ci nyuuth ni ti ga̱y kɛ naath cikɛ la̱t kɛ dee kɛn nɛy nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p bä kɛ dee nɛy ŋäth bä kuäärä. Ŋa̱th ëë ci ja̱a̱kɛ nɛn kä ji̱ ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn tɛɛ ci riet ku cikɛ ben. Kä Yecu ku dum in gɔaa ëë ci lar i̱ bi ben i̱ bi nɛy bɛ luäk. Ci jak kɛ ɣöö bɛ nɛy ben tiɛt riet ɛ ti. Kɛn i̱ mi ci nɛy luäŋ kɛ ɣöö bi nɛy ŋa̱c ɔ ki bi nɛy remember ci lar i̱ bɛ ben rɛyda kuäärä. Ɛ liɛŋ nɛɛni diaal ti bi liɛŋ ti rɛy Sabbath school ila nɛmɛ rɛy ŋi̱i̱cni ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä du ti̱ti̱ kiɛ rɛy ruaacni ku ti̱ti̱ kuäärä ɛ ɣöö nɛnɛ bi Yecu kä du bɛ lɔcdiɛn bɛ guëër. Ɛ nɛy ci lɛ la nɛy ti da̱c da̱c kuäärä ku nɛy jak kä ɣöö bakɔ lith kɛ kui̱du kɛ ɣöö bi nɛy ti on fire for you, bi nɛy lätni ji̱ kä ni ciaŋ ni ciaŋ, bi nɛy car ji̱ ni ciaŋ, bi nyin ɣɔaa ti bikɛ cu thil luɔt kä nɛy kuäärä. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni jaathin yiɛn ɛ nɛy go̱o̱r ɣöö bi nɛy thil lua̱ŋ kä bi nɛy thil luɔt nhiamdu kiɛ rɛy ɣɔaa mɛ kuäärä. Dual kɛ ji̱ kɛ kui̱ nyuɔ̱ɔ̱n kä dak kuäärä ku nɛy luäk kɛ ɣöö Yecu kä du mëë ci lar ɣöö kɛ kɛ ni̱n ti jɔak ti bi Yecu kä du bi wuɔc ci lät kä du diaal nyɛr kɛ dhɔɔl kɛ wuni mɛ dɔŋ. Guäärä ba vision ba kɛ nɛn ci gua̱a̱th dee cop ɛn te ɛ kuäärä. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ro̱o̱d ɛ ro̱o̱d, ro̱o̱d ɛ ro̱o̱d, rik na kui̱c ɛmɛ, rik na kui̱c ɛmɛ, go̱o̱r kɛ ti ŋuan ti ci rɔ̱ŋ kuäärä. Ku ben kɛ ɣöö bi nɛy bi rɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ku ben ku nɛy ku jakä gɔw. Ku nɛy luäk rɛy dueerä kɔ, ku nɛy luäk rɛy juathni kɔ, ku nɛy luäk rɛy cucni kɔ, ku nɛy luäk rɛy nyuɔ̱ɔ̱n kä dak kuäärä. Ji̱ ca lɛ kueth kɛ ciötda, ciötdu kap kɛ nhial ni ciaŋ ni ciaŋ. Teni kɛɛl kɛ nyimaar kä puɔthɛ kɛnɛ family dɛ. Teni kɛɛl kɛ ciɛ mani kɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw guäthnikiɛn diaal in te kɛn thi̱n. Teni kɛɛl nɛy diaal in ro̱o̱d kɛ ro̱o̱d, nɛy diaal in jiɛth lo̱ckiɛn, nɛy diaal in tekɛ juath tɛmɛ kuäärä. Ci nɛy pal ɣöö bi te kɛɛl kɛ kɛ. Kuäärä bi na te dupni tomorrow kɛ ɣöö ba nɛy bi ŋuel gua̱a̱mɛ kɛ riɛk in ci tuɔɔk bi ja̱l kɛɛl kɛ nɛy diaal bi thor biɛlikiɛn gɛrɛ ji̱n bi riathkiɛn gɛrɛ ji̱n kuäärä. Kä bikɛ nööŋ kɛ mal kɛ ɣöö bi nɛy ji̱ ciëna bi nɛy kɛ bi bum kä bi nɛy gatda bi nɛy ben tɔ̱ kuäärä. Lɔcdu kɔc kɛ kɔn ni ciaŋ kuäärä kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi kɔc lɔcdɛ dui̱r nɛy dueer ni ciaŋ but ci kuɛni kɛ kɛn dueer kɔ kɛ ɣöö nhökdu di̱t ɛlɔ̱ŋ nhökdu gɛyɛ na thilɛ mi pɛr kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ci nɛy tëkda ci nɛy la tet kä duk kɛ jɛn thaak ɛmɛ bo̱th nɛy kä yop nɛy ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Amen. Amen.